Sea, go raibh míle maith agat agus bhur gcéad fáilte isteach anseo go Ceann-Áras le haghaidh an darna cluiche, an cluiche mór an tráthnóna seo, cluiche ceannais an dara leibhéal na meánscoileanna, cluiche ceannais 6 idir Coláiste Bhréanainn Cill Airne in aghaidh Coláiste Pheadair as Loch Garman agus liom arís anseo ar ancaire tá mo chomh-thráchtaire sin é Tomás Ó Flatharta agus a Thomáis, muid fáil faoi réir anseo don chluiche mór an tráthnóna seo. Táimid agus, bhuel, tagann an dá fhoireann seo isteach le, is dócha, Naomh, nó Coláiste Bhréanainn, an comórtas seo buaite 3 bhabhta cheana féin acu agus Naomh Peadar ag tabhairt fé don chéad bhabhta. Sea. Sea, sea, mar deir tú, Coláiste Naomh Peadar as Loch Garman sa gcluiche ceannais don chéad uair ariamh agus an bainisteoir sin é Brian Ó Maoileoin, caiptín Loch Garman agus baill na bainistíochta na foirne seo agus iad tagtha chomh fada leis an gcluiche ceannais i mbliana agus fair play dóibh agus súil acu an corn a thabhairt leo an tráthnóna seo ach tabharfaidh mé na foirne mar a chuadar chun páirce anseo an tráthnóna seo. Tosóidh muid amach le Coláiste Bhréanainn Chill Airne Chiarraí agus sa gcúl dóibh siúd tá Roibeard Ó hArgáin, i líne lánchúil ansin Lorcán Mac Maonghail, an lánchúlaí Criostóir Ó Donnchú agus ag caitheamh geansaí uimhir 4 tá Seán Ó Laoire. I líne leathchúil ansin ag caitheamh geansaí uimhir 5 tá fear na gCrócach sin Jack Ó Grifín agus ag caitheamh geansaí uimhir 6 tá an sárpheileadóir Micheál Potts. Uimhir 7 ansin ar a dhroim tá ag Niall Ó Donnchú fear na Foidhrí agus i lár na páirce ansin tá mionúr na bliana seo caite do Chiarraí sin é Liam Ó Curnáin ag caitheamh geansaí uimhir 8 agus uimhir 9 ar a dhroim Cian Gemmell. I líne leath-thosach ansin fear eile a d'imir ar fhoireann mionúr Chiarraí anuraidh sin é caiptín na foirne, fear an Spá, Dara Ó Muíneacháin. Ag caitheamh geansaí uimhir 11 ansin tá Donncha Ó Súilleabháin agus uimhir 12 ar a dhroim ag Barra Ó Catháin. I líne lántosach ansin, Daithí Shaw a bhí ar fhoireann mionúr na bliana seo caite chomh maith agus sárpheileadóir amach is amach. Bhí sé ina réalt ar fhoireann mionúr Chiarraí anuraidh a bhuaigh Craobh na hÉireann i gcoinne Ghaillimh agus beidh sé siúd ag caitheamh geansaí uimhir 13. An lántosach ansin, Marc Ó Sé, uimhir 14 agus uimhir 15 tá Ciarán Ó Floinn. Foireann Choláiste Pheadair Loch Garman sa gcúl dóibh siúd tá Risteard Ó Riain. I líne lánchúil ansin, Eoin Ó Laoire, An lánchúlaí, Ben Mac Madóg agus ag caitheamh geansaí uimhir 4 tá Daithí Ó Caoimh. I líne leathchúil ansin, Quinn Mac Sándair ag caitheamh geansaí uimhir 5, caiptín na foirne, Conchúr Firmin ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus ag caitheamh geansaí uimhir 7 tá Fionn Ó Drisceoil. Agus fanfaidh muid le Amhrán na bhFiann. Amhrán na bhFiann canta ansin agus mar deir mé, na foirne a bhí mé a thabhairt amach ansin, Cumann Coláiste Naomh Peadar i lár na páirce, tá Brian Ó Duibhne ag caitheamh geansaí uimhir 8 agus uimhir 9 tá Rory Ó Conchúir, mac le iarimreoir Loch Garman sin é Seán Ó Conchúir. I líne leath-thosach ansin, Dylan Furlong ag caitheamh geansaí uimhir 10, Ben Ó Mórdha ag caitheamh geansaí uimhir 11 agus Peadar de Barra ag caitheamh geansaí uimhir 12. I líne lántosach ansin, Daithí Goulson ag caitheamh geansaí uimhir 13, Barra Ó Conchúir uimhir 14 ar a dhroim siúd agus ag caitheamh geansaí uimhir 15 tá Cathal Devereux. Mar sin a Thomáis, tá muid beagnach faoi lán tseoil anseo i bPáirc an Chrócaigh, cluiche ceannais dara leibhéal na meánscoileanna, cluiche ceannais 6 agus do mheas ar an gcluiche ceannais a Thomáis? Bhuel is dócha leis an dtaithí atá ag leaideanna Chiarraí, go mórmhór leithéidí David Shaw, Billy Courtney agus Dara Moynihan, bheith ag imirt san áit seo cheana féin, fiú amháin le foireann mionúir Chiarraí agus rud. Ba cheart go mbeadh an lámh in uachtar le Coláiste Bhréanainn anso. Bhuadar an comórtas an bhliain seo imigh tharainn chomh maith so taithí maith aige scata acu. Tá cinnte, tá cinnte agus d'éirigh go maith le foirne as Ciarraí sa gcomórtas seo le cúpla bliain. Bhuaigh Coláiste na Sceilge in 2009 agus Pobalscoil Chorca Dhuibhne chomh maith, a Thomáis. Yeah, bhuadar é sin, bhuadar san é chomh maith agus, bhuel, cheithre mbliana i ndiaidh a chéile anois tá Coláiste ó Chiarraí anso sa chluiche ceannais. Tá an pheil caite isteach ansin ag an réiteoir, sin é Seán Hurson as Tír Eoghain agus tá muid faoi lán seoil anseo i bPáirc an Chrócaigh. Tá an pheil amuigh anseo i lár na páirce, áit a bhfuil sí ag an leathchúlaí láir, sin é Crochúr Firmin ar an ionsaí anseo, buailte isteach sa spás ansin aige chomh fada leis an lántosach, sin é Barra Ó Conchúir, Barra Ó Conchúir ag iarraidh dul síos ar na peile agus brú damanta á chur ansin air. Thall ar taobh thall na páirce ag an lánchúlaí sin é Criostóir Ó Donnchú ach tá an pheil fós ansin ag fir Loch Garman í buailte isteach ansin agus seans ar an gcéad scór ansin ag fir Loch Garman ach an ceann sin curtha amach agus í sin curtha ar fóraoil. An chéad seans curtha amú ag leaids Loch Garman, a Thomáis. Bhuel, sea, ní bhfuair Coláiste Bhréanainn a lámh ar an gcaid fós ach gan dabht tá sé ana-luath sa chluiche fós, níl níl neomat amháin imithe fós. Cic amach á thógáil ansin ag an gcúl báire sin é Roibeard Ó hArgáin amach go lár na páirce ansin í faighte ansin ag fear Choláiste Pheadair, sin é an leathchúlaí ar chlé, sin é Finn Ó Drisceoil, Finn Ó Drisceoil ag imeacht leis, buailte anonn trasna na páirce ansin aige, chomh fada leis an fear atá ag geansaí uimhir 10, sin é Dylan Furlong, Dylan Furlong, amach ansin go lár baill, áit a bhfuil sí ag Ben Ó Mórdha, Ben Ó Mórdha, anonn trasna na páirce, chomh fada le Rory Ó Conchúir, mac le le Seán Ó Conchúir a d'imir do Loch Garman na blianta siar, tá sé fós ag imeacht leis, fós ag teastáil seans ar chúl anseo ag leaids Loch Garman ach deireann an réiteoir, sin é Seán Hurson, go baineadh an iomarca as an liathróid ansin agus bhíodar ag dul isteach ar an ionsaí ansin leaids Loch Garman agus deir an réiteoir Seán Hurson go baineadh an iomarca as an liathróid ansin agus an iomarca coiscéimeanna tógtha ansin agus is cic amach a bheas ann anseo go leaids Chiarraí, sin iad Coláiste Bhréanainn agus breathnaíonn sé go bhfuil gortú curtha as ansin anois go chúl báire Naomh Bréanainn, sin é Roibeard Ó hArgáin, nach bhfuil? Bhuel, n'fheadar an bhfuil nó ná fuil, tá sé ligint go bhfuil ach go háirithe toisc go gcuaigh an báide isteach, b'fhéidir go bhfuil sé déag go sa chróirí síos arís. Ach sorry, cheapas go raibh sé seo ana-chruaidh ar fad air seo. Ah, bhí, bhí, bhí. Ní dhein sé aon, ní raibh aon choiscéimeanna breise ansan is dóigh liomsa ó Rory O'Connor agus bhí sé sin ana-chruaidh ar fad ar Choláiste Pheadair Naofa ansan. Bhí, bhí sé thar. Agus bhí an báide tuillte ansan acu. Tá siad ag imirt go maith go dtí so. Níl Coláiste Bhréanainn tar éis láimh a chur ar an gcaid go dtí so. Ní ba deacair, a Thomáis, ní ba deacair agus leaids Loch Garman ullmhaithe go maith le an cluiche seo agus súil acu Corn Uí Ógáin a thabhairt síos go Loch Garman don chéad uair ariamh. Mar sin, is cic amach atá ann go chúl báire Choláiste Bhréanainn, sin é Roibeard Ó hArgáin. Tá an pheil fós aige. Tá sé ag iompar na peile amach ón ionad anonn ansin chomh fada leis an leathchúlaí eile, sin é Jack Ó Grifín, fear na gCrócach, ag tabhairt na peile leis amach ansin go lár baill, áit a bhfuil sí ag an leathchúlaí láir, sin é Micheál Potts. Sárpheileadóir amach is amach é Micheál Potts. Anonn chomh fada le Jack Ó Grifín, amach ansin go lár na páirce. Tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo thall ar taobh na láimhe deise den pháirc. Tá sí ag Liam Ó Curnáin, an mionúr Chiarraí na bliana seo caite, buailte isteach ansin aige chomh fada leis an lántosach ar dheis. Sin é Daithí Shaw, Daithí Shaw, feall déanta ansin ar Daithí Shaw agus is cic saor isteach a bheas ann anseo go Choláiste Bhréanainn, a Thomáis. Is ea agus is dóigh liom go b'é Billy Courtney b'fhéidir a thabharfadh fén gceann san nó b'fhéidir Donncha O'Sullivan. Ach bhí calaois déanta air alright ansan agus David Shaw gan dabht ana-thaithí aige siúd a bheith ag imirt san áit seo. Tá by dad agus an cic saor á thógáil anseo ag an imreoir lár páirce, Liam Ó Curnáin, fear na gCrócach, a bhí ag imirt ar fhoireann mionúir Chiarraí anuraidh agus é fós mionúr i mbliana. Buailte isteach ansin ag Liam Ó Curnáin agus an ceann sin seolta isteach thar an trasnán agus an chéad chúilín den chluiche aimsithe ag leaids Chiarraí, a Thomáis. Bhuel, agus í tógtha ana-dheas ar fad aige Courtney ansan agus í curtha cruinn beacht thar an trasnán aige agus tosnú maith do na Crócaigh ansan, cé go bhfuil, nó nó do Choláiste Bhréanainn, cé go bhfuil seans leo ná fuil an báide sin curtha isteach acu, is dóigh liom go raibh an réiteoir Hurson an-chruaidh ar fad ansan orthu. Bhí by dad agus cic amach atá ann go Choláiste Pheadair. Risteard Ó Riain ag bualadh amach go lár na páirce. Í faighte ar ais ag Coláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo. Micheál Potts buailte amach ansin aige chomh fada le Dara Ó Muíneacháin, an caiptín na foirne. Dara Ó Muíneacháin ag bualadh isteach ansin agus an ceann sin curtha amach ansin ar taobh na láimhe clé agus curtha ar fóraoil ag Dara Ó Muíneacháin. Ní dóigh liom go bhfuil sé róshásta leis féin ansan. Ceann fuis go leor a bhí ann dó. Tá an ghaoth taobh thiar dóibh agus deirim amach go raibh sé ceart aige an pointe a bheith tógtha an uair sin aige. Bhí ana-sheans ar fad ansin ar scór ag Dara Ó Muíneacháin ach chuaigh a iarracht taobh amuigh beagáinín go phosta agus chuir sí amach ar fóraoil. Mar sin is cic amach atá ann uair amháin eile go chúl báire Choláiste Pheadair. Sin é Risteard Ó Riain. Buailte amach ansin ag Risteard Ó Riain. Buailte amach ar taobh na láimhe clé de na páirce. Na fir mhóra ag éirí fúm ansin agus í faighte ar ais ansin ag Coláiste Pheadair. Tádar ar an ionsaí anseo thiar sa líne leathchúil. Ciceáilte isteach sa spás ansin agus ag goil ina treo ansin tá an lántosach ar chlé. Sin é an lántosach gabh mo leithscéal. Sin é Barra Ó Conchúir. An ceann sin bailithe amach ar an taobhlíne a Thomáis. Cic taobhlíne atá ann go leaids Chiarraí. Agus, bhuel, bhí sé ceart aige an chaid sin a bhuachtaint ansan agus iad ag imirt beirt istigh ar an líne lán tosaigh agus gach éinne eile taobh thiar de lár an ghoirt ag Coláiste Pheadair Naofa agus caid ana-thapaidh is dóigh liom a chífimid imeacht isteach go dtí an líne lán tosaigh uathu. Tá an pheil ag Coláiste Bhréanainn. Táid ar an ionsaí anseo amuigh sa líne leathchúil. Tá sí buailte isteach ansin ag Seán Ó Laoire. Buailte isteach aige chomh fada le Dara Ó Muíneacháin, caiptín na foirne. Isteach sa spás a bhuaileann sé an ceann sin chomh fada le Daithí Shaw. Daithí Shaw ag iarraidh an pheil a choimeád ansin ach í gnóite ar ais ag Coláiste Pheadair agus í pioctha suas ag Daithí Ó Caoimh. Daithí Ó Caoimh thiar ansin. Ní hé Daithí Ó Caoimh ach Dylan Furlong a bhí ansin agus feall déanta ansin ar Furlong agus cic saor atá ann do Choláiste Pheadair. Buailte amach ansin aige chomh fada le Peadar de Barra. Peadar de Barra thiar ina ionad féin. Amach go lár baill, áit a bhfuil sí pioctha suas ansin ag an lántosach sin é Barra Ó Conchúir. Barra Ó Conchúir isteach chomh fada le Quinn Saunders. Isteach ag an lántosach Barra Ó Conchúir arís. Barra Ó Conchúir ag iontú isteach, ag iontú amach. Buailte isteach i mbéal an chúil ansin aige ach sábháil mhaith déanta ansin ag Roibeard Ó hArgáin, cúl báire Choláiste Bhréanainn. Buailte amach ansin Chomh fada leis an lánchúlaí, sin é Chris Ó Donnchú, Ó Donnchú ag imeacht leis ar ró-raon amach chomh fada le Jack Ó Grifín, Ó Grifín, buaileann sé an ceann sin isteach sa spás, áit a bhfuil sí pioctha suas ansin ag an leath-thosach láir, sin é Donncha Ó Súilleabháin, fear a scóráil riar mhaith cúilíní i gcluiche ceannais Chorn Uí Mhuirí, cic saor atá ann anseo do Choláiste Bhréanainn, buailte isteach ansin aige i mbéal an chúil ach bhfuil feall déanta ansin ar fhear Chiarraí, tá a Thomáis, breathnaíonn sé go bhfuil. Agus í tógtha ana-thapaidh isteach acu isteach go dtí seo anso. Sí faighte ag Daithí Shaw istigh anseo, Daithí Shaw ar an ionsaí, iontaíonn sé isteach, iontaíonn sé amach, tá cúnamh ansin aige uaidh caiptín na foirne, sin é Dara Ó Muíneacháin, Dara Ó Muíneacháin ar ais uair amháin eile ansin ag an leathchúlaí ar chlé, sin é Niall Ó Donnchú, amach go lár na páirce a bhuaileann sé an ceann sin, chomh fada le Cian Gemmell, Gemmell, siar a théann sé, chomh fada le Lorcán Mac Maonaigh, Mac Maonaigh, anonn trasna na páirce, chomh fada le Jack Ó Grifín, Jack Ó Grifín, tá sé 30 slat amach ó chúl Choláiste Pheadair, amach go lár na páirce, chomh fada le. Liam Ó Curnáin, Billy Courtney, á bualadh isteach i mbéal an chúil, ceann mór contúirteach ag titim istigh ansin agus bhfuil cinnte ar Coláiste Pheadair í a choinneáil isteach. Tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí seo, seans ar scór acu, buailte isteach ansin ach blocáil mhaith déanta ansin ag fhear Choláiste Pheadair. Amach a théann sí uair amháin eile agus tá an pheil amuigh ansin i lár na páirce agus í pioctha suas ag Ciarán Ó Floinn, buailte isteach ansin ag Ciarán Ó Floinn agus í sin seolta thar an trasnán ag fear Choláiste Bhréanainn, a Thomáis. Bhuel, is é fear na Fireys ansan, Ciarán Flynn, agus í scórálta ansan aige. Cosaint mhaith ina cheart á dhéanamh ag Coláiste Pheadair Naofa, scata coirp siar acu agus bhí sé deacair go leor do Choláiste Bhréanainn an scór san a dh'fháil ach pointe deas fachta ag Ciarán Flynn dóibh. Sea, d'oibrigh sé go crua an scór sin a aimsiú agus í seolta thar an trasnán aige. Mar sin, 2 chúilín ar chlár na scór ag Coláiste Bhréanainn gan scór ar bith fós ag Coláiste Pheadair. Cic saor bronnta amuigh lár na páirce ar Choláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo. Í buailte isteach ag Billy Courtney. Isteach sa spás ansin ag an lántosach sin ná Marc Ó Sé. Marc Ó Sé thall gar go Ardán Uí Ógáin anseo. Tá an pheil fós ag Coláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí. Tá sí ag Barra Ó Catháin. Barra Ó Catháin amach ansin ar an líne ceathracha 5 isteach chomh fada le Cian Gemmell. Cian Gemmell, seans ar scór eile anseo ag Coláiste Bhréanainn agus an ceann sin seolta isteach ansin agus í sin buailte thar an trasnán ag an leath-thosach láir, Donncha Ó Súilleabháin, a Thomáis. Ana-chúilín. Ana-phointe agus ana-chomhimirt ansan arís ó bhfoireann na gCrócach, iad ag bogadh na caide ana-thapaidh ar fad ar fad, iad ag bogadh ó lámh go lámh ana-thapaidh ar fad agus cad é mar phointe ansan aige Donncha O'Sullivan. Fear eile ó na Fireys, beirt ó na Fireys anois agus pointe an duine fachta acu. Tá sé thar cionn ar fad, a Thomáis, nuair a théann siad ar an ionsaí agus nuair a théann an pheil tapaidh isteach ansin, nuair a fhaigheann siad an pheil, tádar in ann damáiste a dhéanamh istigh ansin, Coláiste Bhréanainn. Tá an pheil acu i lár na huaire. Tá sí pioctha suas ag Dara Ó Muíneacháin, caiptín na foirne, feall déanta istigh ansin air, cic saor eile bronnta isteach ar Choláiste Bhréanainn taobh amuigh den líne ceathracha 5 agus díreach 8 nóiméad agus 22 soicind caite anseo. Tús maith curtha ag Coláiste Chiarraí leis an gcluiche. Seans ar scór eile anseo acu, buailte isteach ag Daithí Shaw ach tá an ceann sin curtha amach agus í curtha ar fóraoil. Bhuel, bhí sé chomh cúng le haghaidh craith ansan. De ghnáth bíonn sé seo ana-mhaith ar na ciceanna, gan dabht. Scóráil sé ana-bháide i gcraobh ceannais peile na mionúir na hÉireann ansan an bhliain seo imigh tharainn. Ach beidh siad ag súil le thuilleadh scóranna uaidh seo inniu. Ach go dtí so, Billy Courtney atá ag déanamh an imirt ar fad is dóigh liom do Choláiste Bhréanainn go dtí so, amuigh i lár an ghoirt. Cúpla ceann de na ciceanna amach buaite aige san aer. Tá Billy ag déanamh ar fheabhas ar fad amuigh i lár na páirce agus is é droim láimhe an fhoireann seo é cinnte amuigh i lár na páirce. Tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí. Rory Ó Conchúir, an imreoir lár páirce, buailte isteach ansin aige chomh fada le Peadar de Barra. Peadar de Barra ag imeacht leis. Tugann sé an pas uaidh isteach ansin ach drochphas atá inti agus í gnóite ar ais ag Coláiste Bhréanainn agus is cic amach a bheas ann anseo don leathchúlaí láir, sin é Micheál Potts. A Thomáis. Bhuel, buaite go maith ansan aige Potts agus an cic saor buaite acu ach níl éinne aige chun í a thabhairt uaidh agus cuirfidh sé amach go dtí treo an taobh líne í, is dóigh liom. Tá sí tógtha ansin ag Cian Gemmell, buailte anonn trasna na páirce anseo aige agus Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí, síos gar go Ardán Uí Ógáin. An cic buailte isteach sa gcúinne, áit a bhfuil Daithí Shaw ag iarraidh í a choinneáil ach tá sí sin bailithe amach ar fóraoil agus ceann eile curtha amú anseo ag Coláiste Bhréanainn, a Thomáis. Bhuel, bhí an smaoineamh go maith alright ach bhí sí beag róthapaidh do Davy Shaw. Tá sé seo dainséarach, fan bog go ngeobhaidh sé seo aon spás in aon chor agus cífidh tú scóranna ag teacht uaidh. Sea, ceann eile curtha amú ansin ag Coláiste Bhréanainn agus ach chuid is mó den pheil acu ó thosaigh tús an chluiche seo. Tá muid ag druidim le 10 nóiméad díreach caite anseo sa gcéad leath agus an pheil ar fad ag leaids Chiarraí agus iad ullmhaithe go maith le an chluiche seo agus am ar bith a théann an pheil isteach tá siad contúirteach ar fad. Tá siad ar an ionsaí anseo. Billy Courtney á bualadh isteach ag an lántosach, sin é Marc Ó Sé, Marc Ó Sé, thall sa gcúinne, ag iontú isteach, ag iontú amach, tá sé fós ag taisteal leis, bhfuil cúnamh ansin aige, buailte amach ansin aige, chomh fada leis an leathchos sa chlár, Donncha Ó Súilleabháin, Ó Súilleabháin, ag iarraidh an dara cúilín a aimsiú ó shin agus í seolta go cruinn thar an trasnán ag Donncha Ó Súilleabháin. Ana-chúilín scóráilte sin aige, a Thomáis. Ana-chúilín scóráilte aige, sin é an dara pointe faighte aige agus é ag imirt go maith go dtí so, dhá sheans, dhá scór, Coláiste Bhréanainn ag féachaint go maith go dtí so agus bhuel an imirt ar fad acu. Tá by dad agus is cic amach a bheas ann uair amháin eile do chúl báire Choláiste Pheadair. Sin é an cúl báire Choláiste Pheadair, Risteard Ó Rinn, réidh chun í seo a thóigeáil. Ag iarraidh imreoirí a chuartú ach téann sé amach ar taobh na láimhe deise den pháirc. Buailte amach go lár na páirce aige. Í gappáilte go hálainn ansin ag fhear Choláiste Pheadair. Sin é. Peadar de Barra agus cic saor atá ann, í tógtha ag an lántosach, Barra Ó Conchúir, ar ais ag Peadar de Barra. Tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí, theastódh scór go géar uathu chun socrú síos sa gcluiche seo. Tá sí ag Barra Ó Conchúir, Barra Ó Conchúir ag imeacht leis ar an ionsaí. Seans ar scór anseo aige, buailte isteach ag Ó Conchúir, ceann mór millteach ard ag titim istigh anseo i mbéal an chúil, í preabtha istigh ansin agus déanta go maith ansin ag lánchúlaí Coláiste Bhréanainn, sin é Chris Ó Donnchú, í glanta amach ansin aige go lár na páirce ach thiar ansin tá fear Choláiste Pheadair, sin é Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir. Buailte síos sa gcúinne ansin aige, áit a bhfuil, áit a bhfuil sí pioctha suas ansin. Buailte isteach i mbéal an chúil ag Barra Ó Conchúir agus cosaint mhaith á dhéanamh thiar ansin ag cosantóirí Choláiste Bhréanainn. Bhuel, chun a cheart a thabhairt ansan do Bharry O'Connor, is dóigh liomsa go raibh calaois déanta ansan air, fuair sé sonc sa drom nuair a bhuaigh sé an chaid sin. Tá sí pioctha suas ag Coláiste Pheadair. Conchúr Ó Firmeáin ag imeacht leis, caiptín na foirne. Tá sí pioctha suas ag Firmin. Ar ais ag Peadar de Barra. Bhfuil feall déanta istigh ansin ar Pheadar de Barra? Tá, go deimhin, deir an réiteoir. Sin é Seán Thurston as Tír Eoghain agus seans, a Thomáis, ag leaids Loch Garman an chéad chúilín a aimsiú. Bhuel, Cathal Devereux a thógfaidh an ceann seo agus tá sé ar a chiotóig, an paiste ceart chun é sin a dhéanamh agus, bhuel, cheart go mbeadh an chéad scór anseo aige agus scór é seo, b'fhéidir, a shocródh síos iad. Sea, cinnte, scór é seo a shocródh síos Coláiste Pheadair as Loch Garman agus sé an lántosach ar chlé, sin é Cathal Devereux atá ag dul an ceann seo a thóigeáil, duine de imreoirí Choláiste Bhréanainn, sin é Seán Ó Laoire, bacach go maith ansin agus ag déanamh a bhealach siar ag a ionad ach sé Cathal Devereux atá ag dul an ceann seo a thóigeáil ar a laghad 30 slat amach ó chúl Choláiste Bhréanainn. Buailte isteach ansin ag Cathal Devereux agus an chéad chúilín den chluiche scóráilte ag Coláiste Pheadair, a Thomáis. Agus é sin ag teastáil uathu tar éis, bhuel, nach mór 13 nóimeataí. Fear go dtí so, is dóigh liom gurb é an t-imreoir is fearr atá acu go dtí so agus é ag féachaint dainséarach ná Barry O'Connor, uimhir 14. Caid mhaith sa bhfear so má théann an chaid isteach chuige. Tá by dad agus Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo. Tá sí pioctha suas ag Eoin Ó Laoire, an lántosach ar dheis. Feall déanta ansin, ní hea ach Lorcán Mac Maonagáil, fear Naomh Breandán Chill Airne, feall déanta ansin air agus cic saor atá ann do Choláiste Bhréanainn. Tá ar an ionsaí anseo i lár na páirce. Áit a bhfuil sí pioctha suas ansin ag Cian Gemmell. Gemmell ag imeacht leis ar ruathar aonair isteach chomh fada le Barra Ó Cáin. Buaileann Ó Cáin isteach chomh fada le Marc Ó Sé, an lántosach. Iontaíonn sé thart, Marc Ó Sé ar a chiotóg. Buailte isteach ag Marc Ó Sé. Cé acu a bhfuil an ceann sin? Breathnaíonn sí go maith. Í buailte isteach ag Marc Ó Sé agus ana-chúilín ar fad scóráilte ag an lántosach ansin, a Thomáis. Bhuel, ní é seo é seo le Pat Ó Sé, bainisteoir na gCrócaigh ó Chill Airne agus ana-phointe ansan aige Ó Sé agus Bhuel, iad curtha 3 phointe chun tosaigh arís acu. Tá by dad agus am ar bith a théanns an pheil sin isteach ag tosaithe Choláiste Bhréanainn, tá siad thar a bheith contúirteach ar fad. Mar tá na tosaithe ar nós Marc Ó Sé, Donncha Ó Súilleabháin, Dara Ó Muimhneacháin agus Daithí Shaw istigh ansin agus iad thar a bheith contúirteach ar fad. Cic amach buailte ag Risteard Ó Riain, í faighte ar ais ag Coláiste Bhréanainn agus í ag Barra Ó Cáin. Buailte isteach anseo aige. Seans ar scór eile anseo ag Niall Ó Donnchú. Ó Donnchú ag dul chun cinn. Buailte isteach anseo agus í sin curtha amach ar fóraoil, a Thomáis. Bhí ana-sheans ar chúl ansin ag Coláiste Bhréanainn, an raibh? Bhuel, bhí ana-sheans ar fad aige. D'fhéadfadh sé a dhorn a chur léi thairis an dtrasnán nó bhí fear ón dtaobh eile aige, d'fhéadfadh sé an pas a chur thar n-ais chuige go dtí uimhir 15 ansan. Bhí Ciarán Flynn istigh agus ní raibh faic aige ach í tapáil isteach sa líon. Bhí, by dad, bhí Ciarán Flynn taobh istigh aige, bhí Daithí Shaw taobh amuigh ar an gcliathán eile agus an ceann sin curtha amú agus ana-sheans. ar chúl ansin ag Coláiste Bhréanainn ach ceann eile curtha amú acu agus cic amach atá ann go Risteard Ó Riain. Buailte amach go lár na páirce ansin aige. Ag éirí go hard tá Barra Ó Conchúir ansin go Choláiste Pheadair. Tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí anseo agus í pioctha suas ansin ag Barra Ó Conchúir ar an darna iarraidh. Dhá anonn gar don taobhlíne an ceann sin bailithe amach ar an taobhlíne agus deir na maoir gur le Coláiste Bhréanainn an cic taobhlíne, an imreoir lár páirce Liam Ó Curnáin. Tá go leor seo a thógáil díreach i lár na páirce, buailte isteach ansin ag Courtney, isteach sa gcúinne, bhuel ansin an ceann sin ach déanta go maith thiar ansin ag Eoin Ó Laoire agus an ceann sin bailithe amach ar an taobhlíne agus an t-am seo is cic taobhlíne atá ann go Choláiste Pheadair, a Thomáis. Bhuel, bhuaigh sé, bhuail sé le ciumhais na bróige san í an-chruaidh ar fad. Bhí sí deacair do na, do na dtosaithe an chaid sin a bhuachtaint ach Coláiste Pheadair Naofa ar an ionsaí anso agus tuilleadh scóranna ag teastáil uathu so. Tuilleadh scóranna ag teastáil uathu, a Thomáis, agus í faighte ansin ag Brian Ó Duibhne. Buailte isteach ansin i mbéal an chúil aige agus é ag iarraidh Barra Ó Conchúir a phiocadh amach ach í faighte ar ais ansin ag an lántosach ar chlé, Cathal Devereux, an lántosach ar chlé, Devereux, bualadh an ceann sin isteach i mbéal an chúil ach déanta go maith ansin ag an lánchúlaí Choláiste Bhréanainn, Chris Ó Donnchú, gapáilte go hard istigh ansin aige. Tá sí faighte anois ag Barra Ó Catháin. Barra Ó Catháin ar an ionsaí anseo go Choláiste Bhréanainn. Ciceáilte isteach ansin i mbéal an chúil aige, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Marc Ó Sé. Marc Ó Sé ag iontú thart. Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí. Pioctha suas ag an imreoir lár páirce, Billy Ó Curnáin. Siar ansin chomh fada le Dara Ó Muíneacháin, caiptín na foirne. Ó Muíneacháin taobh amuigh den líne ceathracha 5. Scaoileann sé an ceann sin isteach sa gcúinne chomh fada le Daithí Shaw. Daithí Shaw ag iontú thart, ag iontú isteach, ag iarraidh an ceann sin a chur amach ar a chiotóg ach í faighte ansin ag Coláiste Bhréanainn. Blocáil mhaith déanta thiar ansin ach í blocáilte ansin ag an lánchúlaí, sin é Ben Mac Madóg agus breathnaíonn sé go bhfuil gortú curtha as ansin don lánchúlaí, a Thomáis. Bhfuil? Tá sé sínte alright agus bhuel, buille don, is dóigh liom gurbh é bróig Mharc Ó Sé a dh'imigh dá chois agus a bhuail isteach san aghaidh é. Sea, ba dead, sea, ba dead agus lucht an chóir leighis tagtha isteach anseo ar pháirc na himeartha agus stopadh curtha againn anseo san imirt i lár na huaire agus gortú curtha as don lánchúlaí, sin é Ben Mac Madóg, fear Naomh Máirtín. Gortú curtha as anseo agus díreach 16 nóiméad agus ceathracha soicind, ceathracha soicind caite anseo agus ag fágáil na páirce i lár na huaire, an lánchúlaí agus lucht an chóir leighis agus breathnaíonn sé gur gortú ar a éadan atá curtha as don lánchúlaí, a Thomáis. Bhuel, sea, is dóigh liom go bhfuair sé pléascadh don bhróig caide isteach san aghaidh ach Samhlaigh gur imigh an bhróig caide dá chos, Mharc Ó Sé an babhta san. Sea, Címid anso arís é, b'fhéidir. Címid an bhróig amach san aer, gíos tú, agus fuair sé isteach san aghaidh í. Fuair sé isteach san aghaidh í agus. B'fhéidir go bhfuair sé isteach don liathróid chomh maith, más ea. Sop trom go maith faighte ansin ag an lánchúlaí agus feicfidh muid ionadaí ag teacht isteach anseo ar pháirc na himeartha. A bhfeicfidh sé uimhir 17, sin é Micheál Codd. Agus seans ar scór anseo ag Coláiste Bhréanainn. Seans ar scór anseo ag Coláiste Bhréanainn ag dul isteach ar an ionsaí anseo agus an ceann sin seolta isteach thar an trasnán ansin ag Dara Ó Muíneacháin, caiptín na foirne. Cúilín eile aimsithe ag Coláiste Bhréanainn. Agus iad ag tarrac leo anois, 5 phointe idir na foirne. Tosaigh lár an ghoirt agus tosaigh tosaigh Choláiste Bhréanainn ag déanamh an imirt ar fad. Iad ag cur an rud is deise mar gheall orthu ná go bhfuil siad ag imirt an chaid chomh tapaidh. Má tá duine in áit paiste níos fearr, tugann siad don duine sin i gcónaí é. Tá, cinnte. Tá an pheil sciobtha sin á bualadh isteach i dtreo na dtosaithe agus am ar bith a théann sí isteach tá contúirt ag baint léi. Ach an pheil amuigh i lár na páirce anseo, cic saor isteach atá ann do Choláiste Pheadair anseo i lár na huaire agus an pheil i lár na huaire ansin ag an imreoir lár páirce. Sin é Rory Ó Conchúir. Siar a théanns Rory Ó Conchúir leis an bpeil. Siar ansin chomh fada le Peadar de Barra. Peadar de Barra ag imeacht leis ar an ionsaí. Thall ar, thall i gceantar lár na páirce. Áit a bhfuil sí pioctha suas ansin ag Fionn Ó Drisceoil. Ar ais ag Peadar de Barra. Tá an pheil ag Coláiste Pheadair. Tádar ar an ionsaí. Tá sí ag Daithí Goulson. Goulson ag imeacht leis ar rogha aonair. Isteach leo ar an ionsaí. Ceathracha cúig slat amach ón gcúl. Barra Ó Conchúir. Seans ar scór anseo ag Barra Ó Conchúir, buailte isteach ag Barra Ó Conchúir agus an ceann sin seolta isteach thar an trasnán. Ana-chúilín ar fad scóráilte ag Ó Conchúir a Thomáis. Tá, tá cuma maith caide ar an leaid seo agus thóg sé an chic sin ana-mhaith ar fad. Pasáil mhaith acu. Cruaidh a dhóthain dóibh an chaid a thabhairt suas an gort ach ana-chríochnú ansan ag Barry O'Connor. Scór maith aimsithe ansin ag an lántosach Barra Ó Conchúir agus 18 nóiméad agus 54 soicind caite anseo sa gcéad leath gan amhras agus Coláiste Bhréanainn as Cill Airne chun cinn, 0-6 le 0-2 i gcoinne Choláiste Pheadair as Loch Garman. Tádar ar an ionsaí anseo, Coláiste Bhréanainn, tá sí ag an leath-thosach láir, Donncha Ó Súilleabháin, buailte isteach ansin aige chomh fada le Marc Ó Sé, Marc Ó Sé. O'Shea ar ais ag Jack Ó Grifín, Jack Ó Grifín á bualadh go hard, ana-chúilín ar fad scóráilte ansin ag Jack Ó Grifín, a Thomáis. Bhuel, ana-phointe ar fad ansan ag Grifín, fear na gCrócach ón imirt. Tháinig sé ar fad ón gcic amach ón dtaobh eile den ngort. Bhuaileadar, bhogadar suas an gort breá tapaidh í. Marc O'Shea ansan a thug an pas uaidh agus, Bhuel, beidh Jack Griffin breá sásta leis sin ansan agus muintir na gCrócaigh chomh maith. Sea, pointe álainn aimsithe ansin ag Jack Ó Grifín, a Thomáis, agus cic amach atá ann uair amháin eile do chúl báire Choláiste Pheadair, Risteard Ó Riain, i lár na páirce, feall déanta ansin agus cic saor isteach atá ann do Choláiste Bhréanainn, buailte isteach ag Dara Ó Muíneacháin, ag iarraidh Marc Ó Sé a phiocadh amach ansin, Marc Ó Sé ag dul isteach ansin ach bhfuil sé in ann an pheil a choinneáil istigh thall gar don taobhlíne agus an ceann sin bhfuil bailithe amach like cic ceathracha 5 an an maor istigh ansin agus sea, cic ceathracha 5 atá ann, breathnaíonn sé do Choláiste Bhréanainn, a Thomáis. Sea, agus chonaic muid an cic amach an uair sin agus bhuaigh Donncha Ó Súilleabháin an ceann san agus gan éinne in aon chor ó Choláiste nó ó Choláiste Pheadair Naofa a d'iarraidh iarracht í bhuachtaint. Caithfidh siad níos mó comhrac a bheith orthu iontu amuigh i lár an ghoirt agus triailt na ciceanna amach san a bhuachtaint. Caithfidh cinnte, caithfidh. Mar sin, cic ceathracha 5 atá ann istigh anseo do Choláiste Bhréanainn agus fear Mhionúir Chiarraí, sin é Billy Courtney, Liam Ó Curnáin, réidh chun an ceann seo a thógáil, ag déanamh staidéir beag is é réidh chun an cic saor seo a thógáil do Choláiste Bhréanainn. Mar sin, Liam Ó Curnáin ag breathnú isteach i dtreo na sprioca, réidh chun an ceann seo a bhualadh, buailte isteach ansin ag Liam Ó Curnáin, bhfuil sí ag taisteal, í buailte go hard is í buailte go cruinn thar an trasnán ag Liam Ó Curnáin. Ana-chúilín scóráilte aige, a Thomáis. Bhuel, sin é an dara ceann ó chiceanna saor scórtha aige Courtney agus an-imirt á dhéanamh aige go dtí so agus fós iad ag tarrac leo an t-am ar fad ar fad breá socair. Tá muid Sé phointe idir na foirne anois. Sé phointe idir na foirne anois. 10 nóiméad idir muid féin agus leath am anseo i gan amhras. Cic amach atá ann do chúl Choláiste Pheadair. Risteard Ó Riain buailte amach ansin aige. Ag éirí fúthu go hard ansin atá Peadar de Barra do Choláiste Pheadair. Buailte amach ansin aige chomh fada le Micheál Codd a tháinig isteach ansin in áit Ben Mac Madóg ansin nuair a bhí gortú ag baint dó. Mar sin tá sí pioctha suas ag Daithí Ó Caoimh. Daithí Ó Caoimh amach go lár na páirce áit a bhfuil sí ag Rory Ó Conchúir. Ó Conchúir ag bualadh an cheann sin isteach. An bhfuil feall déanta istigh ansin ar Cathal Devereux. Tá, a deir an réiteoir. Sin é Seán Hurson. Mar sin cic saor atá ann do Choláiste Pheadair. Rory Ó Conchúir á bualadh isteach ansin chomh fada le Barra Ó Conchúir. Barra Ó Conchúir ag iontú isteach, ag iontú amach. Bhfuil cúnamh ansin aige? Níl agus í gnóite ar ais go hálainn. ag Micheál Potts do Choláiste Bhréanainn, fear na gCrócach ar an ionsaí anseo ag oibriú na peile amach ansin go lár baill, áit a bhfuil sí ag Cian Gemmell. Cian Gemmell fós ag taisteal leis. Buailte isteach sa gcúinne ansin aige, áit a bhfuil sé ag iarraidh Marc Ó Sé a phiocadh amach ansin ach déanta go maith thiar ansin ag Coláiste Pheadair an ionsaí sin a ghlanadh amach agus í pioctha suas amuigh i lár baill, áit a bhfuil sí ansin ag Quinn Saunders. Saunders isteach chomh fada le Brian Deeny, drochbhuille istigh ansin, a Thomáis. Ó, an-dhrochbhuille isteach san aghaidh ansan ach tá sé alright, d'éirigh sé tapaidh ach címid anso arís é, an bhfuair sé an uillinn isteach san aghaidh b'fhéidir nó an dorn? Sea, ó, buille trom a bhí ansin. Bhuel, an dá cheann a bhuail ar a chéile ar deireadh, is dóigh liom, ach is dóigh liom go ngeobhaidh sé cárta as san. Feicfidh muid cárta anseo, sea, by dad, cárta á bhronnadh anseo ar fhear Choláiste Bhréanainn, sin é Lorcán Mac Maonaigh, fear na gCrócach. Ag fáil cárta buí ansin agus greamú trom déanta ansin aige ar fhear Choláiste Pheadair, sin é Brian Ó Duibhne. Mar sin, cic saor isteach atá ann anseo do Choláiste Pheadair taobh amuigh de lár na páirce. Rory Ó Conchúir, réidh chun an ceann seo a thógáil. Buaileann sé anonn trasna ansin í, chomh fada le Fionn Ó Drisceoil. Ó Drisceoil ag tabhairt na peile leis síos ansin i dtreo an taobhlíne. Cúnamh ansin taobh amuigh ansin aige agus í faighte ag Quinn Saunders. Saunders agus an pheil aige. Tá sí ansin thall gar go seastán Uí Ógáin agus cic saor isteach a bheas ann anseo do Choláiste Pheadair agus feall déanta istigh ansin ag Dara Ó Muíneacháin ar duine de imreoirí Choláiste Pheadair, sé sé Cathal Devereux an fear a déanadh an feall istigh ansin air agus Dara Ó Muíneacháin Caiptín na foirne ag déanamh an feall, cic saor tugtha go sciobtha ag Coláiste Pheadair. Tádar ar an ionsaí anseo, ceathracha 5 slat amach ó chúl Choláiste Bhréanainn. Í pioctha suas ag Quinn Saunders amach ansin chomh fada le Daithí Goulson. Goulson ag imeacht leis ar rothaí aonair. Buailte isteach go lár baill ansin aige ach cosaint mhaith á dhéanamh thiar ansin ag Coláiste Bhréanainn ach cic saor atá ann, a Thomáis, nach ea? Sea, agus í buaite go maith ansan aige Rory O'Connor. Dheineadar calaois air, an ceart ag an réiteoir anso. Airgíodh anuas é. Deineadh. Sea, by dad, ó, Sé Lorcán Mac Maonaigh ansin an fear fear a rinne an calaois ansin ar Cathal Devereux agus seans ag Devereux an cúilín eile a sheoladh thar an trasnán amach os comhair na bpostaí. Tá seans aige alright ach is dóigh ceann deacair go leor é seo tá gaoth láidir ag séideadh anso. Tá by dad í buailte isteach ag Devereux ach an ceann seo mar deir tú a Thomáis curtha amach agus í curtha ar fóraoil aige. Bhuel, ceann de na na coimhlintí is fearr atá sa chluiche seo go dtí so ná tá sé idir Chris O'Donoghue, lánchúlaí Choláiste Bhréanainn agus Barry O'Connor ó Choláiste Pheadair Naofa. An-imreoirí is ea an bheirt acu agus an bheirt acu ag déanamh go maith. Donoghue ag buachtaint cuid de na caideanna, O'Connor ag buachtaint cuid acu chomh maith. Pointe amháin fachta aige go dtí so agus beidh sé spéisiúil anois conas a bheidh acu as so amach. Ó beidh cinnte. Tá an chic amach buailte go lár na páirce agus Coláiste Pheadair théis an briseadh a fháil. Tá sí pioctha suas ag Ben de Mórdha. Ben de Mórdha ag imeacht leis agus cúnamh ansin aige uaidh Finn O'Driscoll. Finn O'Driscoll ag tabhairt na peile leis, ag gearradh leis isteach ansin, buailte isteach ansin aige chomh fada le Daithí Goulson. Goulson síos gar don taobhlíne, áit a bhfuil sí pioctha suas ansin ag Peadar de Barra. De Barra ag imeacht leis ar an ionsaí. Bhfuil feall déanta istigh ansin air. Tá an pheil fós ag Coláiste Pheadair ach an ceann sin pioctha den talamh istigh ansin ag Dylan Furlong. Mar sin cic amach atá, cic saor amach atá ann do Choláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo, Cian Gemmell. Gemmell ag scaoileadh na peile isteach sa gcúinne ansin, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Daithí Shaw. Shaw ag iontú thart, is í buailte go hard ag Daithí Shaw agus í buailte go cruinn thar an trasnán ag Tomás. Bhuel, b'in ana-scór ar fad ar fad ach tháinig sé ar fad ón gcic saor ón dtaobh eile den ngort. Bhuagadar an chaid ana-thapaidh ar fad ar fad agus, bhuel, ana-chríochnú ar fad é sin ó David Shaw. Pointe gleoite ar fad aimsithe ansin ag mionúir Chiarraí, Daithí Shaw agus sheol sé go hálainn isteach idir na bpostaí an ceann sin agus cuma mhaith ar Choláiste Bhréanainn anseo agus 7 gcinn de chúilíní idir na foirne. Chúig nóiméad idir muid féin agus leath ama. Risteard Ó Riain, cúl báire Choláiste Pheadair, réidh chun an cic amach seo a thógáil uair amháin eile. Í titim amuigh ansin i lár na páirce agus í gabháil álainn déanta istigh ansin ag Billy Courtney. Courtney, tógann sé cic saor sciobthaí, buailte isteach i mbéal an chúil ansin aige ach é déanta go maith thiar ansin ag Quinn Saunders. Oibríonn sé an pheil amach go ar taobh na láimhe clé den pháirc, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Barra Ó Conchúir. Barra Ó Conchúir amach ansin go lár baill, áit a bhfuil sí ag Rory Ó Conchúir. Rory Ó Conchúir, scaoileann sé an pheil isteach sa gcúinne agus í glanta amach ansin ag Seán Ó Laoire. Cic taobh líne a bheas ann do Choláiste Pheadair, a Thomáis. Bhuel, marcáil maith á dhéanamh ansan aige Seán Ó Laoire. Chuir sé amach thairis an líne í ach marcáil ana-theann ar fad déanta aige. Sin é atá uait ó chúlaithe. Sea, cosaint mhaith á dhéanamh uair i ndiaidh uaire ag Coláiste Bhréanainn. Am ar bith a théanns Coláiste Pheadair ar an ionsaí, tá go leor imreoirí thiar ansin acu agus dianchosaint á dhéanamh acu. Mar sin, cic taobhlíne atá ann agus sé Rory Ó Conchúir atá ag dul an ceann seo a thógáil. Buaileann sé an ceann sin isteach i dtreo na dtosaithe thall ar taobh na láimhe deise den pháirc, áit a bhfuil sí pioctha suas anseo istigh ansin ag ag an leath-thosach láir, Ben de Mórdha, Ben de Mórdha amach ansin chomh fada le Cathal Devereux, Devereux isteach go lár baill. áit a bhfuil sí pioctha suas ag Peadar de Barra. Athraíonn sé treo na peile anonn trasna na páirce, áit a bhfuil sí istigh ansin ag Daithí Goulson. Goulson, seans ar scór anseo ag Coláiste Pheadair. Í buailte isteach ansin agus an ceann sin seolta thar an trasnán agus cúilín deas scóráilte istigh ansin ag an lántosach Barra Ó Conchúir, a Thomáis. Sea, bhí ag caint ar an bhfear seo agus an-chaid ar fad ann. Imirt mhaith ansan ó Choláiste Pheadair Naofa ar fad ar fad agus Bhuel, fuair sé Barry O'Connor a fuair an pointe thiar i ndeireadh agus, bhuel, is dóigh liom go bhfuil siad sé phointe taobh thiar fén dtráth so ach thuilleadh scóranna ag teastáil uathu. Sea, sé chúilín idir na foirne agus 3 nóiméad idir muid féin agus leath ama anseo i gceannáras Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí i láthair na huaire. Tá sí ag Donncha Ó Súilleabháin. Ó Súilleabháin, scaoileann sé an pheil isteach chomh fada leis an lántosach Marc Ó Sé ach téann an ceann sin amach ar fóraoil, a Thomáis. Bhuel, droch-chaidreamh a bheith an babhta san ó Donncha Ó Sullivan ach Rud is cúisí le Coláiste Bhréanainn cé chomh tapaidh is a bhogann siad an chaid suas an gort. Níl an mharcáil chomh teann san aige Coláiste Pheadair Naofa agus roghnaíonn sé sin an chaid atá Coláiste Bhréanainn ag imirt. Caid tapaidh, trasna an ghoirt, ní suas díreach, trasna, imríonn siad an t-am ar fad í. Sea, cinnte, tá go leor spás istigh ansin ag Marc Ó Sé agus Daithí Shaw agus am ar bith a bhuailtear an liathróid isteach ansin, Tádar thar a bheith dainséarach. Tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí anseo. Í pioctha suas ag Finn Ó Drisceoil. Ó Drisceoil amach ag an imreoir lár páirce, Brian Ó Duibhne. Brian Ó Duibhne á bualadh isteach ansin ach ah, droch-cheann buailte ansin ag an imreoir lár páirce, a Thomáis. Bhuel, bhuail sé an leis an dtaobh mícheart den mbróig é. Bhí sé ceart aige an taobh istigh den mbróig a dh'úsáid an babhta san agus chuaigh sí fíorscióch air agus cheart pointe a bheith fachta san acu aige agus iad ag teastáil go dóite uathu. Sea, cúilíní ag teastáil go dóite uaidh Coláiste Pheadair anseo an tráthnóna seo agus 3 cinn de chúilíní atá aimsithe acu anseo agus 2 nóiméad idir muid féin agus leath ama. 9 gcinn de chúilíní aimsithe ag Coláiste Bhréanainn S Ciarraí agus an cúl báire sin é Roibeárd Ó hArgáin réidh chun an cic amach seo a thóigeáil. Í buailte amach ansin aige go lár na páirce ag iarraidh Billy Ó Curnáin a phiocadh amach ansin ach í faighte ag Coláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo. Í faighte ag Cian Gemmell, fear eile. Imirt go maith i lár na páirce ach an pheil caillte ansin aige, í gnóthaithe ar ais ag Coláiste Pheadair. Tá sí ag Barra Ó Conchúir, isteach chomh fada le Brian Ó Duibhne, Ó Duibhne ar ais ag Barra Ó Conchúir uair amháin eile agus an réiteoir Seán Ó hUrsain agus ag rá go baineadh an iomarca as an pheil ansin, a Thomáis. Bhuel, deir sé go dtug sé an pas láimhe mícheart uaidh agus, bhuel, tá sé, tá an chaid ag Coláiste Bhréanainn agus bogfaidh siad suas an gort anois arís í agus caid fada a chuirfidh siad isteach. Sea, contúirt ar an gceann seo, ceann eile buailte isteach i mbéal an chúil ansin ach Coláiste Pheadair thiar ansin ag cosaint ach í glanta amach ansin agus í pioctha suas ag Daithí Ó Caoimh. Ó Caoimh á bualadh amach go lár baill, áit a bhfuil sí ag Fionn Ó Drisceoil. Fionn Ó Drisceoil amach go lár na páirce, áit a bhfuil sí ag Rory Ó Conchúir. Oibríonn sé an pheil anonn trasna na páirce, áit a bhfuil sí ag Peadar de Barra. Peadar de Barra, an leath-thosach ar chlé, ag imeacht leis i lár na páirce atá sé. Buaileann sé amach ansin í chomh fada le Fionn Ó Drisceoil, ar ais uair amháin eile ag Peadar de Barra agus an phasáil á imirt thar a bheith gearr ar fad ag Coláiste Pheadair, a Thomáis, nach bhfuil? Bhuel, tá sé agus, bhuel, tá seans anseo anois arís don chaid a chur isteach ar na tosaithe, na cúlaithe ar fad istigh ag Coláiste Bhréanainn is í á ghlanadh amach arís. Á déanamh thar barr uair amháin eile thiar ansin do Choláiste Bhréanainn tá Micheál Potts, an leathchúlaí láir. Oibríonn siad siar í chomh fada le Seán Ó Laoire, Ó Laoire ag garrú treo an imeartha, anonn trasna na páirce. Áit a bhfuil sí anois ag caiptín na foirne, Dara Ó Muíneacháin. Ó Muíneacháin ag imeacht leis, pas láimhe, anonn trasna na páirce chomh fada le Jack Ó Grifín. Jack Ó Grifín isteach ansin chomh fada le Barra Ó Cáin. Ó Cáin isteach ag Daithí Shaw. Daithí Shaw casadh, í buailte isteach ag Shaw agus í buailte go cruinn thar an trasnán ag Daithí Shaw. Sárchúilín eile aimsithe ag Shaw, a Thomáis. Ardphointe leis an dhá cheann fachta anois aige agus ana-dhá phointe a bheith an dá cheann acu. Líne lántosaigh Choláiste Bhréanainn ag imirt go maith, idir Marc Ó Sé agus David Shaw, an-imirt á dhéanamh acu nuair a thagann an chaid isteach chucu. Sea, pointe gleoite aimsithe ansin ag Daithí Shaw agus é thar a bheith dainséarach ar fad nuair a fhaigheann sé an peil istigh ansin. Tá sé in ann casadh thar a bheith sciobtha agus í a sheoladh go hálainn thar an trasnán. An cic amach tógtha ag Risteard Ó Raonaigh, gnóthaithe ar ais arís uair amháin eile ag Coláiste Bhréanainn. Tá sí ag Daithí Shaw, cuireann sé bróg léi ansin isteach chomh fada le Dara Ó Muíneacháin. Ó Muíneacháin ach drochphas Buailte isteach ansin aige, í gnóthaithe ar ais ag Quinn, Quinn Saunders, Saunders thíos gar don taobhlíne, é fós ag taisteal leis ach á brú damanta á chur ansin ar Saunders agus é ag iarraidh fáil réidh leis an pheil. Tá sí pioctha suas ag Daithí Goulson, Goulson amach go lár na páirce, tá sí faighte ansin ag an leathchúlaí láir, sin é Conchúr Firmin, an caiptín, anonn ag an imreoir lár páirce, Brian Ó Duibhne, Ó Duibhne isteach go lár baill, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Rory Ó Conchúir, Ó Conchúir isteach ag Barra Ó Conchúir, Barra Ó Conchúir ina lántosach, ag iontú isteach, ag iontú amach, tá cúnamh ansin aige agus í pioctha suas ansin ag Dylan Furlong, buailte isteach ansin ag Dylan Furlong ach an ceann sin curtha amach agus curtha ar fóraoil. Bhí ana-sheans ar scór ansin ag Dylan Furlong, a Thomáis, nach raibh? Bhí ana-sheans ar fad aige agus dá mbeadh sé tar éis í a thabhairt leis beagáinín beag eile déarfainn go mbeadh seans níos fusa aige 2 neomant breise chun é a bheith á imirt sa leath so. Agus, bhuel, Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí arís agus bogfaidh siad an chaid seo chomh tapaidh arís agus mhaigh leo. Sea, sea, leath ama sroichte againn anseo gan amhras, a Thomáis, agus an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir, sin é Seán Hurson as Tír Eoghain, 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a chuir sé leis an gcéad leath ach cuma na maitheasa ar Choláiste Bhréanainn anseo sa gcéad leath, nach bhfuil? Bhuel, tá, tá cuma orthu gur foireann níos fearr iad, caid níos fearr á imirt acu. Billy Courtney ag déanamh an-mhaith dhóibh i lár an ghoirt agus Cian Gammill chomh maith chun a cheart a thabhairt do David Shaw, pointí maith fachta aige, Donncha O'Sullivan, pointí, pointe maith fachta aige nó imirt mhaith á dhéanamh aige chomh maith. Ón dtaobh eile dho, Coláiste Pheadair Naofa, iad ag fáil deacair gabháil trí chúlaithe Choláiste Bhréanainn, Barry O'Connor ag déanamh go maith dhóibh. Sea, cinnte, tá, tá sé deacair ag Coláiste Pheadair am ar bith a théann siad isteach ar an ionsaí leis an bpeil. Tá, tá, tá sé thar a bheith deacair acu an balla cosanta sin atá ag Coláiste Bhréanainn a bhriseadh síos agus na cúlaithe, mar a deir tú, ag déanamh go maith thiar ansin do Choláiste Bhréanainn. Micheál Potts, Chris Ó Donnchú ag déanamh go maith, Jack Ó Grifín agus dianchosaint á dhéanamh ar fad acu agus i lár na páirce freisin Liam Ó Curnáin ag déanamh go maith. Sea, agus is dócha, má thánn tú faire anois ag leath ama, bhuel, cad a d'fhéadfadh Coláiste Phádraig Naomh, Pheadair Naofa a dhéanamh? Is dóigh liom go mbeidh sé deacair dóibh scóranna a dh'fháil sa dara leath. Gan dabht, beidh an ghaoth acu, beidh orthu í a chur isteach go dtí an líne lántosaigh, is dóigh liom, níos tapúla mar tá siad, tá siad ag fáil deacair é a dh'fháil thairis an líne leathchúil Chill Airne. Mar sin, is dóigh liom go mbeidh sé ana-dheacair dóibh sa dara leath. Á, beidh cinnte, beidh cinnte, a Thomáis, agus mar a deir tú, Barra Ó Conchúir thar a bheith contúirteach ar fad istigh ansin, an lántosach Coláiste Pheadair, am ar bith a fhaigheann sé seilbh, tá sé thar a bheith dainséarach agus Rory Ó Conchúir é féin go maith i lár na páirce agus Peadar de Barra é féin ag déanamh a chuid agus an lántosach ar dheis, Daithí Goulson é féin ag déanamh go maith. Tá, yeah, agus bhuel, ón dtaobh eile dhe san Coláiste Bhréanainn, gan dabht tá an taithí ag scata de na leaideanna so. Bhíodar anso an bhliain seo imigh tharainn, cuid acu ag imirt do Chiarraí, cinn mionúirí Chiarraí, bonn uile-Éireann buaite acu ansan agus fiú amháin leithéidí Chris O'Donoghue agus Micheál Potts sa líne lánchúil, tá siad san ag imirt ana-mhaith ar fad ar fad agus an rud is suntasaí mar gheall orthu, cé chomh, cé chomh, cé chomh tapaidh is a bhogann siad an chaid. Sea, sin é, sin mar atá anseo i gceannáras leath ama sroichte againn anseo i gcluiche ceannais A na scoileanna dara leibhéal, Coláiste Bhréanainn as Cill Airne chun cinn anseo ag leath ama le seacht gcinn de chúilíní, Coláiste Bhréanainn ar 0-10, Coláiste Pheadair as Loch Garman ar 3 cinn de chúilíní. Sea, tá muid faoi lán tseoil anseo a Thomáis don darna leath agus an pheil buachta ag Coláiste Bhréanainn i lár na páirce is iad ar an ionsaí díreach ón gcaith isteach ón réiteoir Seán Ó hEarnáin as Tír Eoghain. Mar sin, tá sí acu thiar sa líne leath lár, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Micheál Potts. Micheál Potts, athraíonn sé treo na himeartha, anonn ansin chomh fada le Seán Ó Laoire. Bhfuil feall déanta ansin ar Ó Laoire, a Thomáis? Tá, fuair sé buille isteach san aghaidh an uair sin agus bhuel, Naomh Coláiste Bhréanainn ag bogadh leo arís. Sea, cic saor anseo, í tógtha go sciobtha agus Fionn Ó Drisceoil ar an ionsaí anseo go Choláiste Bhréanainn, an ceann sin bailithe amach ar an taobhlíne, theip ar Daithí Shaw í a choinneáil istigh, cic taobhlíne tógtha ansin go sciobtha ag Coláiste Pheadair, í buailte isteach ansin ag Quinn Saunders ach í gnóite ar ais ansin ag Billy Ó Courtney, Ó Courtney, scaoileann sé ceann mór millteach isteach i mbéal an ghóil, ag iarraidh Marc Ó Sé a phiocadh amach, Marc Ó Sé ar an ionsaí, seans ar scór anseo ag Coláiste Bhréanainn, pas láimhe amach ansin ar an gcliathán áit a bhfuil sí ag Jack Ó Grifín, Ó Grifín ach an pheil caillte ag Ó Grifín, í buachta ar ais ansin ag Coláiste Pheadair, ionadaí ansin go Choláiste Pheadair tagtha isteach ar pháirc na himeartha thiar ansin thiar agus. Faoi cheann soicind, tabharfaidh muid amach an ionadaí sin ach tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí. Rory Ó Conchúir ag imeacht leis thar lár na páirce, áit a bhfuil sí pioctha suas ag an leathchúlaí láir, Conchúr Firmin. Seans ar scór anseo ag Coláiste Pheadair. Tá sí ag Barra Ó Conchúir, fear a d'aimsigh dhá chúilín sa gcéad leath. Amach a bhuaileann sé an ceann sin chomh fada le Fionn Ó Drisceoil, Ó Drisceoil, anonn trasna na páirce. Cuireann sé an ceann sin chomh fada le Dylan Furlong, Dylan Furlong ag déanamh dummy beag. Isteach sa gcúinne, chomh fada le Cathal Devereux, Devereux, anonn trasna na páirce, chomh fada le Furlong, Barra Ó Conchúir ar an ionsaí anseo, seans ar scór ag Ó Conchúir lena chiotóg ach blocáil mhaith déanta istigh ansin ag an lánchúlaí Chris Ó Donnchú, a Thomáis, blocáil mhaith déanta istigh ansin ag. Bhuel, sea, an choimhlint ag leanúint chun cinn arís sa dara leath idir an bheirt acu seo. Bhí ana-choimhlint eatarthu sa chéad leath agus, bhuel, cic 45 méadar buaite anseo ag Coláiste Pheadair Naofa. Í beagáinín amach ar an dtaobh, beidh sí deacair a dhóthain chun í a scóráil. Sea, tá, by dad, tá cic, cic isteach anseo go Coláiste Pheadair, ionadaí tagtha isteach ansin go, go Choláiste Pheadair, sin é uimhir a 20, Cormac Ó Rua a tháinig isteach ansin agus é bailithe isteach mar lánchúlaí ansin go Choláiste Pheadair agus cic saor isteach atá ann anseo i lár na huaire go, go Choláiste Pheadair agus sé. Dylan Furlong, tá ag dul an ceann seo a thóigeáil, ag déanamh staidéir beag, réidh chun an ceann seo a thóigeáil, buailte isteach ag Furlong ach bhfuil sí ag casadh, tá sí ag casadh ach í gapáilte istigh ansin ag ag Coláiste Bhréanainn, ag iarraidh an ceann sin a ghlanadh amach ach droch-cheann atá faighte, í gnóite ar ais ag Rory Ó Conchúir, seans ar scór ag Ó Conchúir, buailte go hard is í buailte go cruinn thar an trasnán, cúilín deas ansin a Thomáis ag Rory Ó Conchúir. Bhuel, tosnú deas é sin ansan anois do Choláiste Pheadair Naofa agus bhuel cuireann sé cheithre phointe idir na foirne arís, más féidir leo cúpla Ceann eile tapaidh mar sin a dh'fháil, bheadh cluiche maith againn. Sea, tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo, thiar sa líne leath lár. Tá sí pioctha suas ansin ag Billy Ó Courtney, Ó Courtney, anonn chomh fada lena chomrádaí lár páirce, Cian Gemmell, isteach go lár baill, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Micheál Potts, Potts, scaoileann sé peil sciobtha isteach i dtreo na tosaithe ach í glanta amach ansin ag Cormac Ó Rua agus Coláiste Pheadair ar an ionsaí. Tá sí ag Quinn Mac Saunders, Saunders ag imeacht leis. Anonn trasna na páirce, chomh fada le Dylan Furlong, Furlong, amach go líne leath lár, áit a bhfuil sí ag caiptín na foirne, sin é Conchúr Firmin, Firmin, amach ag an imeall lár páirce, Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir ag imeacht leis, feall déanta istigh ansin ar Rory Ó Conchúir a Thomáis, cic saor go Choláiste Pheadair. Sea, cic saor ó timpeall an phaiste chéanna agus nách mór, bhuel, beidh sí beagáinín beag níos fusa ná an ceann a bhí againn cúpla neomat ó shin agus Tá sí beagáinín fada amach alright ach bheadh seans aige í seo a scóráil b'fhéidir agus sé Barry O'Connor atá chun an ceann seo a thógaint. Sea, Barra Ó Conchúir, téann sé gearr leis an gceann seo, anonn ag a chomrádaí lár páirce Rory Ó Conchúir, buailte isteach ag Ó Conchúir i mbéal an chúil ach í ag preabadh istigh ansin ach cúl báire Choláiste Bhréanainn ag déanamh go maith ansin, Roibeard Ó hArgáin a Thomáis agus an raibh feall déanta istigh ansin air. Bhuel, do bhí, ní féidir láimh a chur ar an mbáireoir istigh sa chearnóig bheag. Sea, Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo, tá an pheil acu. Tá sí ag Jack Ó Grifín, Ó Grifín, anonn ag Cian Gemmell, Gemmell, tá Ó Grifín taobh amuigh arís de, má thugann sé an pas dó, tá sí faighte ag Ó Grifín, ag imeacht leis síos gar don taobhlíne, buailte isteach ansin sa gcúinne aige, áit a bhfuil sí ag Ciarán Ó Floinn, an pheil caillte ag Ciarán Ó Floinn agus í gnóite ar ais ag Coláiste Pheadair agus ag Eoin Ó Laoire, cic saor amach atá ann do Choláiste Pheadair, í tógtha go sciobtha. Tá sí ag Cormac Ó Rua ar lár na huaire. Amach ón líne leath-lár, buailte anonn trasna na páirce ansin aige, chomh fada le Rory Ó Conchúir, Ó Conchúir, isteach ansin chomh fada le Cormac Ó Rua uair amháin eile, Ó Rua ag imeacht leis, anonn ag Ben de Mórdha, de Mórdha, isteach ag Barra Ó Conchúir, buailte go hard ag Barra Ó Conchúir, breathnaíonn sí go maith, ana-chúilín agus an tríú pointe scóráilte ansin ag Barra Ó Conchúir a Thomáis. Bhuel, tá an bhearna laghdaithe beagáinín beag eile acu. Chúig phointe eatarthu anois. Imirt mhaith ansan ó Choláiste Pheadair Naofa. Iad ag déanamh go maith ó leath-am amach. Sea, de réir a chéile tá Coláiste Pheadair ag tíocht ar ais sa gcluiche anseo. Tádar ar an ionsaí ón gcic amach, droch-chic amach ansin, Rory Ó Conchúir isteach ansin, seans ar scór eile anseo ag Coláiste Pheadair, buailte isteach ach an ceann sin curtha amach agus curtha ar fóraoil ag an imreoir lár páirce Ó Conchúir arís. Sea, lag-iarracht ansan ó Rory Ó Conchúir ach fós tá siad ag buachtaint na caide agus tá siad ag imirt leo agus níl siad ag tabhairt suas agus sin an-chomhartha. Sea, an chéad dha phointe aimsithe ag Coláiste Pheadair sa darna leath anseo ach ón gcic amach tá sí buachta ansin ag Coláiste Bhréanainn ag an imreoir lár páirce, Billy Ó Courtney. Isteach a bhuaileann sé an ceann sin chomh fada le Ben de Mórdha, de Mórdha, anonn trasna na páirce chomh fada le Finn Ó Drisceoil, Ó Drisceoil ag imeacht leis an leathchúlaí ar chlé, ag taisteal leis, seans ar scór anseo aige, amach a chuireann sé an ceann seo, buailte go hard, í buailte isteach ansin ag ag Donncha Ó Súilleabháin agus Donncha Ó Súilleabháin ag seoladh an ceann sin thar an trasnán. Cúilín deas, a Thomáis. Bhuel, sin é an tríú pointe ag Donncha O'Sullivan agus ansan a chonaiceamar arís cé chomh tapaidh is a bhog Coláiste Bhréanainn an chaid suas an gort. Pointe maith ansan dóibh agus, bhuel, cuireann sé sé phointe idir na foirne arís agus tá sé deacair, deacair buachtaint anso ar Choláiste Bhréanainn. Sea, 3 cinn de chúilíní aimsithe sa gcluiche anois ag Donncha Ó Súilleabháin, an leath-thosach láir. Tá ón gcic amach, tá sí buachta uair amháin eile ag Coláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí, Micheál Potts á bualadh isteach ansin ach droch-cheann a bhí inti agus í gnóthaithe ar ais ag Dylan Furlong. Furlong buailte amach ansin go lár na páirce aige. Áit a bhfuil sí pioctha suas ag Peadar de Barra, de Barra, anonn chomh fada lena chomrádaí, Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir anseo ag imeacht leis, cúnamh taobh ansin aige uaidh Finn Ó Drisceoil, Ó Drisceoil, isteach ag Barra Ó Conchúir, amharcann sé thart ar a chiotóg, buailte isteach ag Barra Ó Conchúir, breathnaíonn sí go maith ach sárchúilín scóráilte ansin ag Barra Ó Conchúir, a Thomáis. Mac do George O'Connor é seo, an tiománaí úd iontach úd a bhí ag Loch Garman babhta amháin agus an-chaid ar fad á imirt ag an leaid seo. Coláiste Pheadair Naofa ag fanacht sa chluiche, an-chríochnú, chuir an smoke buailte lena chois dheas aige an ceann san lena chiotóig. Sea, tá an dá chois ag an lántosach seo, Barra Ó Conchúir agus é thar a bheith contúirteach ar fad nuair a théann an pheil isteach aige. An ghrian ag teacht amach anseo gan amhras agus an lánchúlaí Choláiste Bhréanainn, Chris Ó Donnchú, buailte isteach ansin aige chomh fada le Lorcán Mac Maonaigh, Mac Maonaigh, isteach ansin ag an lánchúlaí, Chris Ó Donnchú, Ó Donnchú, Á, bhí droch-cheann ansin aige ach í faighte ar ais ag Coláiste Bhréanainn, cic saor amach a bhéas ann anseo do Choláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo amuigh i lár na páirce. Cian Gemmell, Gemmell, scaoileann sé an ceann sin isteach sa gcúinne, áit a bhfuil sí ag Marc Ó Sé, Marc Ó Sé, isteach ansin chomh fada leis an lántosach ar dheis, Daithí Shaw, Daithí Shaw ag iontú thart, Daithí Shaw ag bualadh isteach agus í buailte isteach ag Daithí Shaw ach an bhfuil í seolta thar an trasnán aige? Deir na maoir go bhfuil sí sin bailithe amach agus an ceann sin curtha amach agus curtha ar fóraoil ag Daithí Shaw, a Thomáis. Bhuel, ní rabhadar ró-shiúrálta an babhta san agus n'fheadar an bhfuil Hawkeye inniu againn, ní dóigh liom go bhfuil ach ní rabhadar ró-shiúrálta ach tá sé tugtha mar fóraoil ar deireadh acu ach go háirithe. Sea, tá sí tugtha mar fóraoil, a Thomáis, go deimhin. An ceann sin curtha isteach ag Daithí Shaw agus í curtha amach agus curtha ar fóraoil. Mar a deir mé, thóg sé píosa ar na maoir seiceáil an raibh an ceann sin istigh ach Coláiste Bhréanainn. Sea, Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo i lár na huaire. Marc Ó Sé ansin, an pheil aige i lár na huaire, an réiteoir sin é Seán Hurson ansin agus is cic amach atá ann i lár na huaire go Choláiste Pheadair Thiar sa líne leath-lár agus í tógtha ansin ag Cormac Ó Rua, buailte isteach ansin aige i dtreo an tosaí áit a bhfuil sé ag iarraidh an lántosach Barra Ó Conchúir a phiocadh amach ach an pheil ag preabadh amuigh ansin í gnóthaithe ar ais ag Micheál Potts go go Choláiste Bhréanainn. Tá an ceann seo gar don taobhlíne. Í pioctha suas istigh ansin ag an lántosach. Sin é Barra Ó Conchúir. Í sin bailithe amach ar an taobhlíne agus is cic taobhlíne atá ann anseo go go Choláiste Bhréanainn. Í tógtha go sciobtha ag Niall Ó Donnchú. Anonn chomh fada le Chris Ó Donnchú. Ó Donnchú amuigh ansin i lár na páirce. Tá rud éigin feicthe anseo ag an réiteoir a Thomáis. Seán Hurson agus ag dul anonn. Bhuel, is dóigh liom go bhfuil sé tar éis a rá leis an réiteoir go ná raibh sé taobh thiar den líne nuair a thóg sé an chic saor san agus caithfidh Seán Hurson an aird eatarthu. Sea, tá an pheil á chaitheamh isteach anseo ag Seán Hurson agus agus an pheil á chaitheamh isteach anseo ag sea, ní ní raibh fear Choláiste Bhréanainn, Niall Ó Donnchú, taobh thiar den líne ansin agus chaith sé an pheil isteach ach tá ar an ionsaí anseo, tá cic saor bronnta istigh ansin ar Donncha Ó Súilleabháin, an leath-thosach láir. Feall déanta istigh ansin ag Conchúr Firman ansin, caiptín na foirne, ar Donncha Ó Súilleabháin nuair a bhí sé ag dul isteach ar an ionsaí ansin. Mar sin, cic saor isteach atá ann anseo do Choláiste Bhréanainn. Tá díreach 9 nóiméad caite anseo sa darna leath agus tá chúig cinn de chúilíní idir na foirne. Coláiste Bhréanainn. Bhréanainn as Cill Airne ar 11 chúilín, Coláiste Pheadair as Loch Garman ar 6 chúilín. Seans ar scór ag Daithí Shaw, í buailte go hard is í buailte go cruinn ag Daithí Shaw. Cúilín deas eile scóráilte ansin ag mionúir Chiarraí, a Thomáis. Bhuel, sea, agus nuair a bhí an chaid sin ag teacht chuige, chosain sé chomh deas í agus lena chiotóig agus é an-chruinn ar fad ar fad an t-am ar fad. Sea, an chois ag Daithí Shaw nuair a fhaigheann sé an pheil, iontaíonn sé thart agus tá sé in ann pointí gleoite a sheoladh thar an trasnán. Risteard Ó Rinn leis an gcic amach, amach go lár na páirce. Á, gabháil álainn déanta amuigh ansin i lár na páirce ag Billy Courtney, a Thomáis. Bhuel, an-chluiche ar fad ar fad á imirt ag Billy Courtney. Bhí sé an-mhaith ar fad an chéad deich neomataí. Thit sé amach as an gcluiche ansan ar feadh tamaillín ach tháinig Cian Gemmell, a chomhleacaí i lár an ghoirt isteach ann agus cad é mar ghabháil é sin! Breá le na seana-leaideanna é sin, a Dhara. Á, dochreidte ar fad, a Thomáis. Iontach an gabháil í ar fad agus sárpheileadóir amach is amach. An cic saor sciobtha, tógtha ansin ag Micheál Potts. Anonn chomh fada le Cian Gemmell. Gemmell, oibríonn sé an pheil amach ar an gcliathán ansin, áit a bhfuil sí buailte isteach i dtreo Marc Ó Sé. Feall déanta istigh ansin ar Mharc Ó Sé ag an ionadaí, sin é Cormac Ó Rua. Cic saor isteach atá ann do Choláiste Bhréanainn, a Thomáis. Sea, agus í tuillte ansan acu, is dóigh liom, agus, bhuel, beidh sé spéisiúil cé thógfaidh í seo. N'fheadar ab é David Shaw a thógfaidh í, ní dóigh liom gurb é, b'fhéidir gurb é Billy Courtney a thógfadh í. Sé Billy Courtney atá ag dul anonn chun an cic saor seo a thógáil do Choláiste Bhréanainn agus ag dul an ceann seo a thógáil ón talamh anseo. Agus na leaideanna seo breá sásta leo féin agus iad ag feiscint in airde an scáileáin. Ag baint taitneamh breá as an gcluiche ceannais anseo, a Thomáis, agus Billy Courtney réidh chun an ceann seo a thógáil. Buailte isteach ag Billy Courtney agus í buailte go cruinn thar an trasnán aige. Ard-imirt á dhéanamh aige Billy Courtney inniu agus strapaire breá ard é seo agus, bhuel, beidh sé, cífimid é seo le foireann Chiarraí amach anseo is dóigh liom leis an imirt atá ar siúl inniu aige. Á cinnte, a Thomáis, sea, peileadóir a fheiceas muid i gceann cúpla bliain i ngeansaí Chiarraí agus sárpheileadóir cinnte i gceantar lár na páirce, an chic amach á thógáil ag Risteard Ó Rinn amach go lár na páirce. Á, gabháil álainn déanta ag Niall Ó Donnchú ansin do Choláiste Bhréanainn. Buailte isteach ansin aige sa gcúinne. Chomh fada le Daithí Shaw. Shaw ag an leathchúlaí láir. Micheál Potts. Potts. Anonn ansin ag Donncha Ó Súilleabháin. Seans ar scór ag Ó Súilleabháin agus cúilín eile scóráilte ansin ag Coláiste Bhréanainn, a Thomáis. Bhuel, tá siad ag tarrac leo anois arís. Beidh hocht phointe idir na foirne anois, is dóigh liom. Sea, hocht phointe eatarthu agus. Iad na pointí ag teacht fris go leor ach comhimirt mhaith eatarthu agus Donncha Ó Súilleabháin ansan lena chiotóig, ana-phointe aige. Sea, an ceathrú cúilín scóráilte anseo ag Donncha Ó Súilleabháin an tráthnóna seo, a Thomáis. Ach an-imirt ansan déanta aige Niall Ó Donnchú ó na Firies. Dhein sé ana-ghabháil ar fad ansan san aer. Sea, Coláiste Pheadair ar an ionsaí anseo i láthair na huaire. Tá sí ag Barra Ó Conchúir. Barra Ó Conchúir, tá cúnamh taobh ansin má chuireann sé peil uaidh ach brú damanta á chur ansin uair amháin eile ag Coláiste Pheadair nuair a théann siad ar an ionsaí. Tá sí ag Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir, ar ais ag Peadar de Barra, de Barra, isteach sa gcúinne, chomh fada le Cathal Devereux, amach ansin chomh fada le Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir agus brú damanta á chur ansin ag Niall Ó Donnchú air. Cic saor atá ann ar deireadh do Choláiste Pheadair agus an cic saor bronnta ar Rory Ó Conchúir, a Thomáis. Sea, agus sé Barry O'Connor a thógfaidh an ceann seo, cheithre phointe fachta scórálta go dtí seo aige agus, bhuel, bhí dianchosaint á dhéanamh ansan ag Niall O'Donoghue agus Dhein sé an chalaois alright agus an ceart ag an réiteoir an babhta san. Mar sin, cic saor isteach atá ann anseo do Choláiste Pheadair agus scóranna ag teastáil go géar uathu. Barra Ó Conchúir, á bualadh go hard, buailte go cruinn is í buailte thar an trasnán ansin ag Barra Ó Conchúir, a Thomáis. Cúilín deas. Sea, fós, abair, 43 neomat imithe, seacht phointe idir na foirne. Beidh ar na Coláiste, Coláiste Pheadair Naofa, beidh orthu báide a dh'fháil is dóigh liom chun teacht, teacht in aon sórt ngiorracht in aon chor do Choláiste Bhréanainn. Cinnte, theastódh cúl go géar uaidh Choláiste Pheadair chun teacht ar ais i ndáiríre sa gcluiche seo. Tádar ar an ionsaí anseo i láthair na huaire, an pheil buailte isteach ansin agus Peadar de Barra ag iarraidh a bhealach a dhéanamh chun cinn anseo. Bhfuil feall déanta istigh ansin ar fhear Choláiste Pheadair? Tá agus an calaois déanta istigh ansin ag Lorcán Mac Maonaigh ar fhear Choláiste Pheadair ach an gabháil a bhí déanta ansin amuigh ansin ag an lántosach Barra Ó Conchúir, a Thomáis. Ana-chaid ar fad ar fad anseo agus cic saor eile anseo anois acu agus, bhuel, beidh sé anuas go dtí sé phointe anois arís. Tá cóir na gaoithe acu. Tá siad ag imirt ceart go leor ach is dóigh liom fós go mbeidh báide ag teastáil uathu. Pointe deas faighte ansan aige Cathal Devereux. An darna cúilín aimsithe ansin ag Cathal Devereux, a Thomáis, ó chic saor agus í seolta isteach thar an trasnán ansin aige. Fágann sin sé cinn de chúilíní idir na foirne. Ionadaí ag teacht chun páirce anseo. i láthair na huaire go Choláiste Bhréanainn. Feicfidh muid linn cé atá ag fágáil na páirce. Breathnaíonn sé gurb é Ciarán Ó Floinn atá ag fágáil na páirce go Choláiste Bhréanainn agus ag geansaí uimhir a 20 istigh ar pháirc na himeartha atá Micheál Ó Doibhlin, fear Léigiún Chill Airne, tagtha isteach ar pháirc na himeartha. Cic amach atá ann, mar sin, go Choláiste, cúl báire Choláiste Pheadair, sin é Risteard Ó Riain agus an pháirc fágtha ag Ciarán Ó Floinn, fear Choláiste Bhréanainn. Tá sí ag titim amuigh ansin i lár na páirce agus í faighte ar ais ag Coláiste Pheadair díreach amuigh i lár na páirce. Tádar ar an ionsaí. Rory Ó Conchúir, Ó Conchúir ag imeacht leis. An-chluiche imrithe anseo aige an tráthnóna seo go Choláiste Pheadair i lár na páirce. Siar a théann sé. Seans ar scór anseo ag Coláiste Pheadair, í buailte isteach agus í seolta go hálainn thar an trasnán ansin agus cúilín gleoite scóráilte ansin ag Cathal Devereux, a Thomáis. Bhuel, 3 phointe scórálta go dtí so aige go Machaire Chiotóig agus an-obair ar fad á dhéanamh acu an t-am ar fad agus le creidiúint a thabhairt dóibh, tá siad ag fanacht sa chluiche agus iad ag piocáil na scóranna leo, pointe ar phointe. Sea, de réir a chéile tádar ag fáil scór i ndiaidh scóir agus fós fanta sa gcluiche seo agus an cic amach tógtha agus gabháil álainn déanta ansin ag fear Choláiste Bhréanainn, sin é Jack Ó Grifín agus an iad ar an ionsaí anseo, í pioctha suas ag Dara Ó Muíneacháin, caiptín na foirne. Ó Muíneacháin ag imeacht leis, seans ar scór anseo ag Ó Muíneacháin, buailte isteach chomh fada le Daithí Shaw, Shaw, seans ar chúl anseo agus í blocáilte istigh ansin ag an gcúl báire Risteard Ó Riain agus sé an ionadaí ansin, sé Micheál Ó Doibhleáin a bhuail an ceann sin, a Thomáis, agus sábháil. Ana-shábháilt ar fad ó Richard Ryan ansan. Tá sé tar éis iad a choimeád sa chluiche agus tá cic amach anois faighte ag Coláiste Pheadair Naofa ach guímid ag gabháil isteach anso agus ana-shábháilt ar fad ansan ó Richard Ryan. Sábháil den scoth déanta ar fad ansin ag Risteard Ó Riain ó iarracht an ionadaí, sin é Micheál Ó Doibhlin. Mar sin, tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí anseo, í pioctha suas ag Quinn Saunders. Saunders ag imeacht leis díreach thiar sa líne leath-lár. Í. Ciceáilte amach ansin aige chomh fada le Daithí Ó Caoimh. Brú damanta á chur ansin ag Dara Ó Muíneacháin ar Ó Caoimh ach tá siad ar an ionsaí anseo. Gualainn trom faighte ansin ag Cathal Devereux agus cic saor isteach atá ann go Choláiste Pheadair. An calaois déanta istigh ansin ag Micheál Ó Doibhlin. Tádar ar an ionsaí anseo i láthair na huaire. Í preab istigh ansin. Seans ar scór anseo ag Coláiste Pheadair. Iad ag dul chun cinn. Buailte isteach ansin ag Cathal Devereux ab ea a bhí ann ach sé Devereux a bhí ann a Thomáis. Bhí ana-sheans ar chúl aige. Bhí ana-mhí-ádh ar fad leo. Ambaiste, tá siad, tá siad dúisithe suas agus tá an-imirt ar siúl acu agus bhí seans ar bháide nó pointe ansan acu ach san go gcífimid a thuilleadh uathu, iad ag obair is ag obair an-chruaidh ar fad ar fad agus beidh ana 15 nóimeataí deiridh anseo againn. Sea, sé an ionadaí Dylan Ó Laighin a chuir an pas isteach ansin ag Cathal Devereux agus bhí ana-sheans ar chúl aige ach an ceann sin taobh amuigh ach tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí uair amháin eile anseo agus Í istigh ansin, í faighte istigh ansin ag Barra Ó Catháin, ní hea ach Peadar de Barra, de Barra, tá an pheil amuigh anseo i lár na páirce, tá sí ag Barra Ó Conchúir, Ó Conchúir, anonn trasna chomh fada le Finn Ó Drisceoil, Ó Drisceoil ag imeacht leis, isteach ansin chomh fada le Dylan Furlong, Furlong, anonn ag Quinn Saunders, Saunders, ar ais ag Dylan Furlong, uair amháin eile, an phasáil ghearr á imirt anseo ag Coláiste Pheadair. Tá sí ag an imreoir lár páirce, Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir, isteach ansin chomh fada le Dylan Furlong agus gualainn trom faighte ansin ag Dylan Furlong uaidh Jack Ó Grifín, a Thomáis. Tá an ceart ag an réiteoir, fuair sé buille isteach ansan Dylan Furlong agus, bhuel, chraiseáil cén ainm atá air, Jack Griffin isteach ann agus seans ar phointe anso acu. Deinim amach go b'é Cathal Devereux a thógfaidh é. Sea, an ciotógach Cathal Devereux, tá ag goil an ceann seo a thógáil, breathnaíonn sé. Fear na gciceanna saora anseo go Choláiste Pheadair agus lucht a chóir leighis tagtha isteach anseo ar pháirc na himeartha agus cic saor isteach atá ann anseo go Choláiste Pheadair. Ceann í seo go ciotógach agus is ciotógach é an lántosach ar chlé, sin é Cathal Devereux. Tá gortú breathnaíonn sé ag baint go duine go imreoirí Choláiste Bhréanainn chomh maith, a Thomáis, Agus deinim amach gur drochghortú é. Sea, by dad, tá an lucht a chóir leighis ag déanamh a mbealach isteach anseo ar pháirc na himeartha agus tchí muid faoi cheann cúpla soicind cé atá thíos anseo i láthair na huaire agus stopadh san imirt againn anseo sa darna leath. Tá díreach 12 nóiméad idir muid féin anseo agus lán ama agus feicfidh muid anseo, is é an greamú sin, greamú trom a bhfuair Dylan Furlong ansin agus. Bhuel, is dóigh liom chun a cheart a thabhairt do Jack Griffin, Jack Ó Grifín, yeah. Sheas sé an fód. Sheas sé an fód, yeah. Sea, by dad, tá lucht an chóir leighis ag fáil Brian Ó Buidéal uisce ansin uaidh an dochtúir agus Jack Ó Grifín. Breathnaíonn sé go bhfuil sé ceart go leor agus cic saor isteach atá ann do Choláiste Pheadair. Cathal Devereux ag breathnú isteach i dtreo na sprioce agus é ag iarraidh an bhearna a laghdú anseo go dtí cheithre cinn de chúilíní agus Devereux ag breathnú isteach i dtreo na sprioce. Buailte go hard ag Cathal Devereux agus í buailte go cruinn thar an trasnán aige a Thomáis. An bhearna laghdaithe go dtí cheithre chúilín. Ana-dheas ar fad síos go dtí cheithre chúilín agus 11 neomat fágtha. Tá tarrac ar am fós acu. Má leanann siad orthu ag piocadh leo na pointí mar sin, ana-sheans acu. Tá by dad, cic amach tógtha amach go lár na páirce. Tá an pheil faighte uair amháin eile ag Coláiste Pheadair. Tádar ar an ionsaí anseo. Tá sí ag Fionn Ó Drisceoil, fear a bhfuil cluiche maith imrithe aige sa líne leathchúil anseo. Buailte isteach ansin go lár baill aige. Áit a bhfuil sí ag Rory Ó Conchúir. Rory Ó Conchúir tite ina sheasamh. Ar ais chomh fada le Peadar de Barra. De Barra. ag déanamh a bhealach chun cinn anseo agus an réiteoir Seán Hurson ag goil anonn ansin ag caint le duine de imreoirí Choláiste Bhréanainn anseo agus feicfidh muid cárta anseo. Bhuel, feicfimid cárta alright ach n'fheadar cad a thit amach anseo. Bhí an foul seo, pé rud a dhein sé, Niall O'Donoghue, ní raibh sé sáite san imirt ag an uair, cárta buí fachta aige. Cárta buí fachta ansin aige. Ach tá Coláiste Bhréanainn imithe amach as an gcluiche san le 5 neomat anuas agus an imirt ar fad ag Coláiste Phádraig Naofa i láthair na huaire. Sea, tá, tá by dad, a Thomáis, agus Cathal Devereux, seans ar scór eile anseo aige, buailte isteach ansin aige agus bhí seans ansin aige an bhearna a laghdú go dtí 3 cinn de chúilíní ach an ceann sin curtha amach agus curtha fó riail aige. Bhuel, beidh ar, beidh orthu na pointí sin a dh'fháil mar ní, ní nach aon neomat a gheobhaidh siad na seansanna mar sin. Bhí seans maith an uair sin aige. Tá chuile phointe tábhachtach anois agus gan fanta anseo ach 10 nóiméad i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Coláiste Bhréanainn as Cill Airne chun cinn anseo le cheithre cinn de chúilíní. 14 chúilín ag Coláiste Bhréanainn as Cill Airne, 10 gcinn de chúilíní ag Coláiste Pheadair, Loch Garman. Tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo. Billy Courtney amach ansin chomh fada le Niall Ó Donnchú. Ó Donnchú ar ais ag Cian Gemmell. Gemmell ag imeacht leis isteach go lár baill, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Dara Ó Muimhneacháin. Dara Ó Muimhneacháin i mbun lár na páirce. Pas láimhe. Buailte anonn ansin aige chomh fada leis an lánchúlaí, sin é Chris Ó Donnchú agus buille trom faighte ansin ag an lánchúlaí. Breathnaíonn sé gurb é Chris Ó Donnchú a bhuail an buille trom sin i mbun lár na páirce, a Thomáis, agus stopadh san imirt anseo i láthair na huaire, an réiteoir ag dul anonn anseo. Bhuel, tá rud éigin, tá rud éigin ar dó in airde san, san, sa seastán agus ní dóigh liom gur tor aitinn atá ann, n'fheadar an suíochán nó rud éigin atá ar dó ann. Sea, sea, mar deir tú é. Buille trom faighte ansin ag Chris Ó Donnchú agus cárta, cárta buí bronnta ansin ar duine de imreoirí Choláiste Pheadair anseo i láthair na huaire agus feicfidh muid faoi cheann cúpla soicind cé a bhí ann go díreach. Breathnaíonn sé gurb é Ben de Mórdha a bhfuair an cárta, cárta buí sin an leath-thosach láir. Greamú ard déanta ansin aige ar an lánchúlaí, sea, Chris Ó Donnchú. Sé an leath-thosach láir Ben de Mórdha a rinne an greamú trom sin ar Chris Ó Donnchú agus bacach go maith ansin i láthair na huaire agus is cic saor isteach atá ann anseo a Thomáis do Choláiste Bhréanainn. Sea agus Billy Courtney a thógfaidh an ceann seo agus déanta maith aige go dtí so agus seans maith aige théis seo scóráil arís. Sea, Billy Courtney réidh chun an ceann seo a thógáil ón talamh anseo. Agus ag iarraidh an farasbarr a mhéadú go dtí chúig cinn de chúilíní. Billy Courtney á bualadh isteach. Á, buailte go hard, go cruinn ar an trasnán ag Billy Courtney Thomáis. Á, sárchúilín deas eile aimsithe ansin aige. Ana-phointe ar fad aige, ana-mhaith ar fad ar na ciceanna saor agus ana-cheannaireacht ar fad á thaispeáint aige. Tá by dad agus an farasbarr méadaithe anois go dtí chúig cinn de chúilíní anseo ag Coláiste Bhréanainn agus gan fanta ach 8 gcinn de nóiméid acu. Risteard Ó Riain, uair amháin eile le cic amach, amach go lár na páirce, í faighte ansin ag Coláiste Bhréanainn. Tádar ar an ionsaí anseo i láthair na huaire. Micheál Ó Doibhlin, Ó Doibhlin ag imeacht leis, tá seans ar chúl ag Ó Doibhlin, buailte ag Ó Doibhlin lena dhorn go hard, go cruinn ar an trasnán. Cúilín deas. Scóráilte ansin ag Ó Doibhlin, a Thomáis. Bhuel, sea, bhí seans ar bháide aige níos luaithe, b'fhéidir go raibh sé seans aige tabhairt fé na phointe ach bhí, choimeád sé an ceann an babhta san agus lena dhorn thairis an dtrasnán. David Shaw, é sáite san imirt san, san, sa cheann san chomh maith agus, bhuel, sé phointe idir na foirne arís. Sea, dhá chúilín as a chéile aimsithe anois ag Coláiste Bhréanainn, ag Billy Courtney agus ag Micheál Ó Doibhlin agus an briseadh faighte arís uair amháin eile ag, ag Coláiste Bhréanainn. Tá sí ag an leath-thosach láir, Donncha Ó Súilleabháin. Ó Súilleabháin, á bualadh isteach ag Marc Ó Sé, iontaíonn sé isteach, iontaíonn sé amach, buailte amach ansin aige, chomh fada le Daithí Shaw, Daithí Shaw, ag breathnú isteach i dtreo na sprioce, buailte go hard ag Daithí Shaw, í buailte go cruinn ar an trasnán ag Daithí Shaw, sárchúilín a Thomáis scóráilte aige. An-phointe ar fad ar fad agus tháinig an ceann san arís ón gcic amach, an dá chic amach deireanach buaite ag Coláiste Bhréanainn. Agus cad é mar phointe anseo aige David Shaw. Is iontach an imreoir ar fad é David Shaw seo agus cúilín gleoite eile scóráilte anseo aige go Choláiste Bhréanainn agus breathnaíonn sé sé nóiméad fágtha anseo a Thomáis go mbeidh an lá le Coláiste Bhréanainn seacht gcinn de chúilíní idir na foirne. Bhuel, bhí sé cinn de chúilíní idir na foirne níos luaithe. Thug Coláiste Phádraig Naofa thar n-ais é go dtí cheithre phointe ach tá siad imithe go dtí seacht phointe anois arís agus seans eile ar scór anseo, seans scór Dara Ó Muíneacháin ansin agus Seán, an réiteoir Seán Ó hOrnaí ag dul isteach anseo i lár na huaire ag caint le duine de imreoirí ag iarraidh an liathróid a thabhairt isteach. Tá sé, tá sé, tá, tá sé ina bhrú sna carnáin istigh anseo idir na himreoirí anseo amuigh agus iad ag fáil aithne ar a chéile anseo, a Thomáis, nach bhfuil? Yeah, tá cuid acu éirithe go dtína chéile anseo ach ní mór ar fad atá ann, is dóigh liom, agus socróidh siad síos i gceann cúpla soicind. Sea, tá sé ina bhrú sna carnáin agus an réiteoir ag iarraidh smacht a choinneáil ar an gcluiche ach i ndáiríre níl tada mórán ann agus an réiteoir as Tír Eoghain, sin é Seán, Seán, Seán Ó hOrnaí anseo agus ag iarraidh an, iarraidh an Seán Hurson gabh mo leithscéal agus bronnadh buille saor isteach anseo ar Choláiste Bhréanainn agus Billy Courtney uair amháin eile atá ag dul an cic saor seo a thógáil go Choláiste Bhréanainn. Tá sí seo cúpla cois cois beag taobh istigh, taobh istigh de lár na páirce agus. Ceann deacair is ea an ceann seo anois do agus tá sé i gcoinne na gaoithe chomh maith. Má fhaigheann sé an ceann seo. Tá sé réidh chun í seo, staidéar beag tógtha ag Courtney, tá sí ag preabadh, preabadh istigh i mbéal an chúil anseo agus an réiteoir ag rá go raibh brú á dhéanamh istigh ansin ar duine de imreoirí Choláiste Pheadair, sin é Daithí Ó Caoimh, cic saor amach atá ann go Choláiste Pheadair. Tá ar an ionsaí seo i lár na huaire, Cormac Ó Rua, í buailte amach ansin ar an gcliathán aige, í thall gar don taobhlíne, áit a bhfuil sí pioctha suas ag Dylan Furlong, Furlong ar ais ag Cormac Ó Rua, brú damanta á chur ansin ag Marc Ó Sé, ar ais ag an gcúl báire, sin é Risteard Ó Riain, Ó Riain, ciceáilte anonn trasna na páirce ansin aige, amach go lár baill, áit a bhfuil sí pioctha suas amuigh ansin i lár na páirce. Tádar ar an ionsaí anseo, Coláiste Pheadair, Rory Ó Conchúir, Rory Ó Conchúir, de shárimreoirí Choláiste Pheadair an tráthnóna seo, buailte anonn trasna na páirce anseo aige, chomh fada le Barra Ó Conchúir, Barra Ó Conchúir, iontaíonn sé isteach, iontaíonn sé amach, Tá sé ag iarraidh an ceann seo a thriail. Á, dummy álainn déanta ansin aige. Buailte anonn trasna na páirce anseo aige chomh fada lena chomrádaí, sin é Dylan Furlong, Furlong, ar ais ag Cathal Devereux, Cathal Devereux. Cic pasáilte anonn trasna go lár na páirce, áit a bhfuil sí ag Rory Ó Conchúir, Ó Conchúir, scaoileann sé an pheil isteach ansin chomh fada leis an lántosach Barra Ó Conchúir ach déanta go maith ag Jack Ó Grifín, Jack Ó Grifín ag glanadh na peile amach ansin chomh fada le Dara Ó Muíneacháin. Anonn trasna na páirce chomh fada le Donncha Ó Súilleabháin, Donncha Ó Súilleabháin ag taisteal leis thíos gar don taobhlíne, gualainn, gualainn trom faighte ansin ag Ó Súilleabháin uaidh Daithí Ó Caoimh, a Thomáis, cic saor isteach go Choláiste Bhréanainn. An-imirt ar fad ansan agus an-chosaint déanta aige Jack Griffin ansan nuair a bhí an chaid ag gabháil isteach agus Donncha Ó Súilleabháin, bhuaigh sé an chaid sin an-mhaith, ní raibh sé chomh sin ar fad agus an cic saor buaite aige agus, bhuel, cheithre neomantaí nó mar sin fágtha agus cuma na maitheasa ar Choláiste Bhréanainn fén dtráth seo, iad seacht phointe chun tosaigh agus ní chím anois conas a bheadh Coláiste Phádraig Naofa ábalta teacht thar n-ais anso. Sea, Jack Devereux, uimhir 22 istigh ar pháirc na himeartha agus Peadar de Barra théis páirc na himeartha a fhágáil. Tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí anseo i lár na huaire, amuigh i lár na páirce. Tá an pheil ansin ag Cian Gemmell, Cian Gemmell, anonn trasna na páirce chomh fada le Dara Ó Muíneacháin, Ó Muíneacháin, ar ais ag Billy Courtney, Billy Courtney amuigh i lár na páirce. Tá cúnamh ansin aige má chuireann sé an pas uaidh ach buailte anonn ansin aige chomh fada le Dara Ó Muíneacháin, Ó Muíneacháin, isteach ansin chomh fada le Daithí Shaw, Daithí Shaw ar an ionsaí anseo. Bhfuil feall déanta istigh ar Daithí Shaw? Tá, a Thomáis, feall déanta istigh ansin. Tá feall déanta agus seans eile anseo do Bhilly Courtney. Is dócha go b'é a thógfaidh an ceann seo arís. É déanta go maith aige ón dtaobh san den ngort. Na haon cheann acu nach mór curtha thairis an dtrasnán aige agus David Shaw ansan arís agus, bhuel, cífimid anois, cífimid na leaideanna móra, Donncha Ó Súilleabháin, Billy Courtney, David Shaw, iadsan agus iad an imirt ar fad á dhéanamh acu. Sin iad a bhfuil an taithí acu. Bhíodar anseo an bhliain seo imigh tharainn, bhíodar anseo le mí Deireadh Fómhair seo imigh tharainn chomh maith agus an imirt ar fad á dhéanamh acu san. Sea, ba ar Thomáis na príomhimreoirí, mar a deir tú, a bhí le Coláiste Bhréanainn anuraidh nuair a chrochadar leo an chraobh agus 2 nóiméad idir muid féin, Billy Courtney réidh chun an ceann seo a bhualadh. Buailte isteach ag Billy Courtney. Bhfuil sí ann? Níl. Tá an ceann sin curtha amach agus curtha ar fóraoil leis. Baineadh leis, a Thomáis. Baineadh leis, alright, baineadh leis. É déanta an-mhaith ar fad aige go dtí so ach, bhuel, tá seacht bhfoirne idir, seacht bphointe idir na foirne agus ní, ní aon díobháil rómhór í sin a mhissáil, is dócha. Micheál Codd, uimhir 17, ag tíocht isteach anseo ar pháirc na himeartha agus Fionn Ó Drisceoil ag fágáil páirc na himeartha. Athrú chomh maith á dhéanamh ag Coláiste Bhréanainn, uimhir 29 istigh ar pháirc na himeartha anseo go Choláiste Bhréanainn. Ní bhreathnaíonn sé go bhfuil uimhir 29 ar an liosta anseo againn. ach an pháirc a fhágáil ag Barra Ó Slatara agus. Bhuel, Cian O'Callaghan is dóigh liom, uimhir 29 do Choláiste Bhréanainn. Sea, Cian O'Callaghan, sea. Tá Coláiste Pheadair ar an ionsaí anseo i láthair na huaire. Tá sí amuigh i lár na páirce, áit a bhfuil sí ansin ag Ben de Mórdha. De Mórdha fós ag imeacht leis. Bhfuil feall déanta istigh ansin? Tá. Cic saor isteach atá ann do Choláiste Pheadair. Bhuel, tá báide ag teastáil uathu anois má tá siad chun faic a dhéanamh agus seans anseo acu, b'fhéidir. Seans acu go deimhin. Tá ar an ionsaí seo. Í buailte isteach ansin ag Micheál Codd. Codd, isteach chomh fada leis an lántosach. Sin é Barra Ó Conchúir. Í, bhfuil sí istigh? Níl sí istigh. Ó, í glanta amach ansin ag Lorcán Mac Maonaigh a Thomáis. Ó, bhí ana-sheans ar chúl ansin acu. Ana-sheans ar fad ar fad. Bhí sí ar an líne ach í glanta acu agus, bhuel, feall ansan déanta ar Choláiste Bhréanainn. Ó, gualainn trom faighte ansin ag Daithí Shaw. B'é Daithí Shaw atá ansin agus an leathchúlaí láir, sin é Conchúr Firmin, ag tabhairt gualainn trom ansin do Dhaithí Shaw agus tá thíos ansin agus gortú i ndáiríre curtha as ó drochghortú gualainn, cheapfainn. Bhuel, b'fhéidir go bhféachfaimis arís ar an seans ar an mbáide anseo. Báide a bhí ag teastáil go dóite uathu. Í curtha isteach go cliste anseo agus seans istigh agus choimeád sé amuigh í chun a cheart a thabhairt dó. Ana-chosaint ar fad. Ana-chosaint ag Seán Ó Laoire agus feicfidh muid an calaois anseo ó gualainn trom ar fad ar Daithí Shaw ag Conchúr Firmin a rá, caiptín Choláiste Pheadair a Thomáis, ná raibh? Do bhí, bhí, ach tá sé éirithe arís agus beidh sé ceart go leor. Fear crua é Daithí Shaw sin, tá sé in ann na gualainneacha a thógáil ó Thomáis, cheapfainn. Sea, is dóigh liom go ngeobhaidh Conor Firmin, go gheobhaidh sé cárta buí anseo alright ach cluiche fearúil is ea é, bíonn buillí ann agus bíonn ort cuid acu san a thógaint agus thóg sé é agus tá sé ar a chosa arís agus. Cluiche breá taitneamhach crua peile feicthe againn anseo an tráthnóna seo agus muid istigh i 3 nóiméad go am cúitimh gortaithe a Thomáis atá á imirt againn agus breathnaíonn sé go mbeidh an lá le Coláiste Bhréanainn arís agus an dhá chraobh curtha i ndiaidh a chéile acu. An réiteoir sin é Seán Hurson, cárta buí á bhronnadh ansin aige ar lántosach Choláiste Pheadair, Barra Ó Conchúir. Sea, agus, bhuel, tá cúpla fear ionaid eile anois á thabhairt isteach ag Coláiste Bhréanainn chomh maith. Tá, tá, tá an binse á éilliú anseo ag Coláiste Bhréanainn an tráthnóna seo agus dhá chraobh as a chéile, tar éis an dhá chraobh as a chéile a chur i ndiaidh a chéile anseo a Thomáis agus éacht mhór eile á dhéanamh acu, rud a rinne Pobalscoil Chorca Dhuibhne in 2014 agus 2015, an cluiche stoptha anseo i láthair na huaire. Bhuel, an slua ar buile leis an réiteoir anseo toisc cic saor a thabhairt do Choláiste Bhréanainn agus, bhuel, rudaí ag fáil beagáinín beag agus is dóigh liom go mbeidh Ben Moore, Ben Moore, yeah, cárta eile á bhronnadh anseo ar Bhinn de Mórdha, sea, cárta buí agus. Bhuel, sin é, sin é deireadh an lae dar súil mar bhí ceann eile fachta aige roimhe seo. Bhí, bhí Burdett agus an pháirc á fhágáil ag Ben de Mórdha agus feicfidh muid, yeah. Anseo, céard a tharla go díreach? Ó, gualainn trom a bhí ansin, a mhac. Nach raibh, a Thomáis? Dhera bhí, is dócha, do bhí, ach is dócha go raibh, toisc go raibh an ceann eile fachta aige roimis sin, bhí an réiteoir b'fhéidir ag faire air agus, bhuel, bhí ort na guaillí sin a thógaint, a Dhara. Tá cinnte, a Thomáis, d'fhéadfá a rá. Tá, tá siad ar an ionsaí anseo, Coláiste Bhréanainn, uair amháin eile, tá sí ag an leathchúlaí láir, Micheál Potts, Potts isteach ansin chomh fada le Seán Ó Laoire, Seán Ó Laoire, anonn trasna na páirce, Chomh fada leis an ionadaí Micheál Ó Doibhlin, Ó Doibhlin istigh ansin ach is é Billy Courtney atá thíos anseo ar pháirc na himeartha agus cinnte go tá tuirse ag na ar na himreoirí anois Thomáis chomh maith. Tá beagáinín frustrachas anois ag teacht ar Choláiste Pheadair Naofa agus cárta, beidh cárta eile á thabhairt amach Rory Ó anseo aige Conchúir anseo, an imreoir lár páirce, cárta á fheicint chomh maith ag Ó Conchúir anseo. Sea, frustrachas is ea an rud seo ar fad agus bhíodar ag déanamh go diail go dtí so ach ansan le cúpla neomat anuas tá's acu go bhfuil an cluiche caillte acu agus Bhuel. Tá cinnte, yeah. Mar sin, cic saor isteach atá ann anseo. Ó, gualainn trom a bhí ansin ar Mhicheál Potts ansin ag Rory Ó Conchúir ach cic saor isteach atá ann. Í tógtha go sciobtha. Tá sí faighte ag Seán Ó Laoire. Seán Ó Laoire ag imeacht leis suas an taobhlíne. Tá Coláiste Bhréanainn ar an ionsaí. Ní bheidh aon deifir orthu anois is cén fáth nach mbeadh. Tá sí ag Dara Ó Muíneacháin, taobh amuigh de chuas na bróige, Dara Ó Muíneacháin, í buailte go hard go cruinn aige, ana-chúilín scóráilte ag Ó Muíneacháin a Thomáis. Bhuel, ciumhais na bróige, ana-phointe ar fad ar fad aige Dara Ó Muíneacháin ansan agus, bhuel, tá an t-am nach mór suas anois agus, bhuel, Craobh na hÉireann eile imeacht i dtreo Chill Airne, gan dabht, na Crócaigh a bhuadar é san cúpla seachtain ó shin. An foireann seo déanta suas ó imreoirí ón Léigiún is ó Ghleann Fleasc is ó Chill Chuimín agus ó Firies agus an Spá, Lios Troy. Amuigh timpeall Chill Airne ar fad ar fad agus beidh an-cheiliúradh síos ansan arís acu ar feadh cúpla lá eile. Á, beidh sé ina cheiliúradh cinnte thíos i gCill Airne anocht, a Thomáis, agus 2 chraobh curtha as a chéile ag Coláiste Bhréanainn. Ach tá buille amháin eile fágtha i gColáiste Pheadair, an réiteoir Seán Hurson ag dul isteach anseo agus is cic saor isteach a bhéas ann do Choláiste Pheadair anseo. Tá an t-am caite anseo. Sé Seán Ó Laoire a rinne an feall istigh ansin. ar fhear Choláiste Pheadair agus Conchúr Devereux uair amháin eile réidh chun an cic saor seo a thógáil, a Thomáis. Ach beag difríocht is dóigh a dhéanfaidh sé anois ar bhealach. Bhuel, ní dóigh liom é. Ní fiú dóibh pointe anois a fháil. Cheart dóibh báide a tabhairt fé bháide anseo anois ach an t-am, bhuel, an t-am thart. Devereux ag bualadh an cheann sin isteach i mbéal an chúil. Tá sí ag preabadh istigh ansin agus í glanta amach ansin ag Coláiste Bhréanainn agus sin é! Tá t-aicsean déanta anseo ag Coláiste Bhréanainn. An Craobh Choláiste, Craobh na gColáistí buachta acu don darna bliain as a chéile, a Thomáis. Corn Uí Ógáin ag dul siar arís go Cill Airne i mbliana. Bhuel, ana-dheacair é a bhuachtaint babhta amháin ach 2 bhliain as a chéile. Ana-éacht ar fad déanta acu gan dabht. 1969 le an tAthair Séamus Linnane, bhuadar é an chéad bhabhta agus, bhuel, 2 bhabhta as a chéile anseo arís. 4 mbliana i ndiaidh a chéile buaite ag Coláistí ó Chiarraí, Pobalscoil Chorca Dhuibhne 2 bhliain roimhe sin agus, bhuel, scata imreoirí óga ag teacht chun cinn i gCiarraí i láthair na huaire. Ach an lá ar fad le Coláiste Bhréanainn, an-imirt déanta ag mórán acu, Chris O'Donoghue, Micheál Potts, Billy Courtney, Cian Gammill, a chomhleacaí i lár an ghoirt chomh maith, Barra Moynihan, pointí deas fachta aige siúd, an-chaideanna buaite aige Donncha O'Sullivan chomh maith agus istigh ansan gan dabht David Shaw agus Mark O'Shea, an-imirt ar fad déanta acu san chomh maith. Cinnte, a Thomáis, breathnaíonn sé go mbeidh an todhchaí ar fheabhas ar fad amach roimh Chiarraí, nach mbeidh? Nuair a bhreathnaíonn tú ar na himreoirí óga seo atá ag tíocht aníos, mar a déarfá, tá tú ag caint ar Billy Courtney, Micheál Potts, mar a déarfá, Dara Ó Muimhneacháin, tá an tallann ann agus obair Daithí Shaw istigh ansin sa líne lántosach, sórt eile dó. Tá, tá, agus is dócha nach aon iontas é go bhfuil 2 Chraobh na hÉireann as a chéile buaite acu. An-éacht déanta acu agus fé mar a dúraís, tá mórán imreoirí óga ag teacht chun cinn i gCiarraí i láthair na huaire, idir na coláistí agus mionúirí Chiarraí agus an foireann fé 21 chomh maith, so an todhchaí ag féachaint go maith. Tá cinnte, tá, agus na foirne Chiarraí ag déanamh go maith. Ach súil agam chomh maith go bhfuil an-chreidiúint ag dul do Choláiste Pheadair Naofa, iad teacht anso, ní rabhadar anso le chúig mbliana fichead anuas agus an-iarracht ar fad curtha isteach inniu acu. Bhí, thánadar suas i gcoinne foireann Choláiste Bhréanainn athá ana-mhaith ar fad ar fad agus ana-ana-ana-chreidiúint ag dul dóibh. Sea, briseadh croí i ndán do Choláiste Pheadair thíos anseo ag pháirc na himeartha agus i ndáiríre ní rud éasca ab ea cluiche ceannais na hÉireann a chailleadh, a Thomáis, nuair a bhí tú ann den chéad uair riamh, nach ea, nuair a chuimhneofá ort féin? Bhuel, ana, is dócha, má fhéachann tú ar Choláiste Bhréanainn i gcoinne Naomh Peadar, bhí an taithí ar fad ag Coláiste Bhréanainn ó bheith anseo an bhliain seo imigh tharainn. Bhí, ba deimhin. Ana-stair ar fad sa choláiste seo, fé mar a dúrt, 1969 bhuadar é leis an tAthair Séamus Linnane agus ansan arís i 1992. Nuair a bhí Séamus Moynihan ar an bhfoireann bhí an tAthair Larry Kelly agus Jim Kennelly os cionn na foirne an babhta san agus arís anuraidh bhuadar é agus an-éacht ar fad déanta acu. Tá ba deimhin, a Thomáis, agus caiptín na foirne, caiptín Choláiste Bhréanainn, sin é Dara Ó Muimhneacháin ag dul suas anseo chun an corn a ghlacadh anseo an tráthnóna seo agus é thar a bheith sásta ar fad leis féin, a Thomáis, nach bhfuil? Bhuel tá, agus an-imirt ar fad fad déanta aige agus. An cupán á chur suas anuas ag Dara Ó Muimhneacháin, a Thomáis. Bhuel, ana-cheiliúradh ansan aige agus croí ard air agus canathaobh ná beadh Craobh na hÉireann buaite aige. Ní gach éinne a bhíonn ábalta na céimeanna san a thógaint suas go dtí go dtí Ardán Uí Hógáin agus ana-lá dóibh féin is ea, ana-lá dá gclainne agus ana-lá don gcoláiste chomh maith ar iad ar fad timpeall Chill Airne. Iontach ar fad, a Thomáis, agus caithfidh mé a rá go raibh ba mhór spórt Daithí Shaw a fheiceáil istigh ansin inniu agus d'aimsigh sé cúilíní den scoth agus Billy Courtney, bhí sé ina mháistir i lár na páirce chomh maith, nach raibh? Bhuel, is dócha gurb iad an dá imreoir iad a sheas amach go mórmhór, Courtney ar na ciceanna saora, ar na ciceanna amach chomh maith agus David Shaw ar na pointí a fuair sé ón imirt, cheithre cinn acu is dóigh liom a fuair sé ón imirt, cois dheas agus a chiotóig na haon taobh dho agus is dóigh liom go gcífimid níos mó dho, níos mó. Gan dabht bhí, is dócha gurb é an fhadhb is mó agus an faitíos is mó a bheadh ar dhaoine i gCiarraí i láthair na huaire mar gheall ar David Shaw ná na hAstrálaigh ag teacht ina dhiaidh agus is dóigh liom go ndéanfaidh siad gach aon iarracht ar é a choimeád i gCiarraí. Ba mhór an peaca cinnte Daithí Shaw a scaoileadh chun na hAstráile cinnte mar gheall tá tallann aisteach ag an leaid óg seo agus todhchaí maith amach roimhe i ngeansaí Chiarraí. Maidir le Coláiste Pheadair a Thomáis an tráthnóna seo, Is dóigh go bhféadfá a rá go raibh an-chluiche ag Rory Ó Conchúir i lár na páirce, nach raibh? Bhuel, chun an ceart a thabhairt dóibh, bhíodar, bhí, bhí, bhí an foireann ar fad go maith, d'imríodar, thugadar an-iarracht ar fad, fad, Quinn Saunders ar an líne leathchúil chomh maith le Conor Firman, Rory O'Connor i lár an ghoirt, Ben Moore, cé go bhfuair sé an cárta, chuir don ngort ar deireadh é, ach bhí Peter Barry, dhein sé an-iarracht, Cathal, Cathal Devereux. Imreoir deas é siúd ach is dócha an fear is mó a sheas amach dóibh ná Barry O'Connor. Fuair sé stoirm chúig cinn de phointí a fuair sé ar fad ar fad. An-imirt ar fad ar fad déanta aige sin agus ní dóigh liom go gcaithfear dóibh a gceann a bheith síos acu. An-chaid ar fad imeartha i mbliana acu do chontae gur iomáint is mó a bhíonn ann agus an coláiste seo an-éacht ar fad déanta acu i mbliana. Tá éacht mhór déanta acu teacht chomh fada leis an gcluiche ceannais agus an bainisteoir é féin, Brian Ó Maoileoin, a rinne sár-jab leo iad a thabhairt chomh fada seo ach le Coláiste Bhréanainn an lá anseo agus an darna craobh as a chéile bainte amach acu anuraidh in 2016 agus i mbliana arís in 2017 agus beidh sé ina cheiliúradh i gCill Airne anocht agus an scór deiridh arís anseo ó cheannáras i bPáirc an Chrócaigh, an t-aicsean déanta ag Coláiste Bhréanainn, Coláiste Bhréanainn 18 gcúilín, Coláiste Pheadair 10 gcinn de chúilíní. Go raibh míle maith agat.